From the conference center in Salt Lake City. I te pū ʻāmuiraʻa i roto miti Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Nā te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square e haʻapaʻo mai i te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa. E faʻaterehia teie haʻapuroroʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahauraʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Henry B. Eyring, te tauturu piti i roto i te peretiteniraʻa mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie pureraʻa. Brothers and sisters, te mau taeaʻe e te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. E maeva atoʻa i te mau mero e te mau hoa nā te ao nei, tei ʻāmui mai i te vāhi tei reira ʻoutou. President Russell M. Nelson. Nā te peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni nei i teie ʻāmuiraʻa, e ʻua ani mai ʻoia iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē haʻamāuruuru nei mātou i te mau hui mana faʻatere rahi e te mau tiʻa faʻatere rahi o te ʻĒtārētia, ʻo tē pārahi mai nei i te roaraʻa o te ʻāmuiraʻa. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa nā te pupu hīmene a te fare menemene i Temple Square ïa, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg e Ryan Murphy, e ʻo Brian Mathias, e ʻo Richard Elliott i te hāmonia. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene In Hymns of Praise. E hīmene mai rātou i te hīmene Arataʻi Mai e Iehova. Nā Elder David Homer nō te Hituʻahuru e hōroʻa mai te pure. Our Father in heaven, we are grateful to be gathered together. ʻOaʻoa nei mātou ʻia haʻaputuputu mai i teie mahana. ʻIa haʻaputuputu i raro aʻe i te faʻatereraʻa, te peretiteni hiʻo e heheu parau, peretiteni Nelson, e tōna nā tauturu. E te mau mero atoʻa nō te pupu Tino 12. ʻIa pure nei mātou, ʻia tauturu mai ia rātou tātaʻitahi. Haʻamata ai mātou i te ʻāmuiraʻa, tē pure atu nei mātou iā ʻoe, ʻia tauturu mai, ʻia matara tō mātou ʻāʻau, ʻia vai tō ʻoe Vārua i roto i tō mātou ʻāʻau, ʻia tiʻa ia mātou ʻia fāriʻi i te mau parau poroʻi. Tē pure nei mātou, ʻia ʻiriti ʻoe i tō mātou ʻāʻau, i tō mātou feruriraʻa. Pure nei mātou, ʻia ʻite mātou i te ʻohipa tā mātou e rave. Tē ani mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i niʻa i te ʻāmuiraʻa. E tē parau nei mātou i te mau mea nā atu i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. We will now be pleased to hear E faʻaroʻo mai tātou i teie nei i te peretiteni Dallin Oaks, tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene i te hīmene Ai-je fait du bien. I muri iho, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Dieter F. Uchtdorf, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro, e te tuahine Tracy Browning. Tē tāvini nei ei tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Rahi o te Paraimere. E aʻo mai Elder Dale Renlund nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro ia tātou. Peretiteni Oaks. Brothers and sisters, Te mau taeaʻe, te mau tuahine. E paraparau mai tō tātou perofeta here, Peretiteni Russell M. Nelson, ia tātou ʻārauaʻe riʻi i roto i te tuhaʻa pureraʻa. ʻUa ani mai iāʻu ʻia riro ei taʻata aʻo mātāmua. Tāʻu tumu parau i teie mahana, ʻoia hoʻi tā te ʻĒtārētia, e tāna mau mero, e tā te tahi atu mau taʻata ʻāʻau maitaʻi e hōroʻa nei, e parau tumu, te hōroʻaraʻa i tei navaʻi ʻore. Giving to those in need is a principle in all Abrahamic religions and in others as well. E tumu parau te hōroʻaraʻa i te navaʻi ʻore nō te mau faʻaroʻo atoʻa a Aperahama e te tahi atu mau faʻaroʻo. Te tahi nā ʻāvaʻe i maʻiri iho nei, ʻa tahi nei te ʻĒtārētia ʻa faʻaʻite ai i te huru o tāna tautururaʻa. I teie tā tātou haʻamāuʻaraʻa nō te matahiti 2021. I nā fenua 188 nā te ao nei, 906 mirioni piri atu i te miria moni marite. ʻOia atoʻa, ʻua hōroʻa tā tātou mau mero hau atu e 6 mirioni hora ʻohipa tāmoni ʻore nō teie ā tāviniraʻa. ʻAita teie mau nūmera i tano roa, ʻoia mau e parau faʻataʻaraʻa tano riʻi nō tā tātou hōroʻaraʻa e tautururaʻa. ʻAita i taiʻohia te tāviniraʻa tātaʻitahi o te mau mero nā roto i te aupururaʻa faʻataʻahia nō te mau piʻiraʻa e te tāviniraʻa mero e te mero. ʻAita atoʻa e faʻaʻitehia ra i te mau ʻohipa a te mau mero i roto i tā rātou iho tāʻatiraʻa tāmoni ʻore, taʻa ʻē noa atu i tā te ʻĒtārētia. E haʻamata vau nā niʻa i teie mau tāʻatiraʻa. I te matahiti 1831, piri atu e piti matahiti i muri noa mai i te faʻatiʻa-faʻahou-raʻahia i te ʻĒtārētia, tē tiʻaturi nei au ē, nā te Fatu i heheu mai i te reira arataʻiraʻa, nā tāna mau mero e tāna mau tamariʻi nā te ao nei. Inaha hoʻi, e ʻere i te mea tiʻa iāʻu ʻia faʻaue atu i te mau mea atoʻa, nō te mea ʻo ʻoia i te faʻahepohia i roto i te mau mea atoʻa, e tāvini faʻatau ia ʻoia, e ʻere hoʻi i te mea paʻari, e ʻaita ʻoia e fāriʻi i te utuʻa maitaʻi. ʻOia mau tē parau atu nei au, e mea tiʻa i te taʻata ʻia rave ʻanaʻanatae i te ʻohipa maitaʻi. E ʻia rave hoʻi i te mau ʻohipa e rave rahi nā roto i tō rātou iho hinaʻaro e faʻatupu faʻarahi. Tei roto hoʻi i tō rātou mana e riro ai rātou e tiʻaʻau ia rātou iho. ʻUa hau i te 38 matahiti ei ʻāpōtetoro, E 30 matahiti i roto i te tōroʻa, tōʻu ʻiteraʻa i te mau tautoʻoraʻa a te mau tāʻatiraʻa. Mai teie heheuraʻa e faʻaʻite nei ē, e tautoʻoraʻa maitaʻi, e ʻia faʻatupu faʻarahi hoʻi i te parautiʻa, e rave rahi mau hiʻoraʻa o te tāviniraʻa mai teie te huru. Nā te ao nei, i muri mai i tō tātou ʻōtiʻa e i muri iho i tō tātou feruriraʻa. ʻIa ferurihia, tē manaʻo nei au iā Peniamina, perofeta o te Buka a Moromona, tē faʻaʻite ra ʻoia i teie parau mau mure ʻore. ʻA tāvini ai ʻoutou i tō ʻoutou mau taʻata tupu, tē tāvini ra ia ʻoutou i tō ʻoutou Atua. E rave rahi mau ʻohipa tō tautururaʻa, e tautururaʻa i te ao nei, i haʻapiʻihia, e faʻaʻohipahia e te ʻĒtārētia a Iesu Mesia, e tāna mau mero. E hiʻoraʻa, e haʻapae tātou i te māʻa i te haʻamataraʻa o te mau ʻāvaʻe, e pūpū i te tuhaʻa moni nō te māʻa ʻaita i ʻamuhia nō rātou tei navaʻi ʻore i roto i te pāroita. Tē pūpū atoʻa nei te ʻĒtārētia i tāna hōroʻaraʻa rahi nō te tautururaʻa i te ao nei, e te tahi atu mau tāviniraʻa. Noa atu te tautururaʻa rahi a te ʻĒtārētia, mea rahi atoʻa te tauturu a te mau taʻata e te mau tāʻatiraʻa nā te ao nei nō te tāviniraʻa i te mau tamariʻi a te Atua, e ʻaita hoʻi tō rātou tūʻatiraʻa e te ʻĒtārētia. Mai tā te hōʻē o tā tātou ʻāpōsetolo i parau, tē faʻaʻohipa nei te Atua hau atu i te hōʻē taʻata, nō te faʻaoti i teie ʻohipa māere tei ʻumerehia. Mea ʻohipa rahi roa, mea fifi atoʻa nō te hōʻē noa taʻata. Tātou te mau mero o te ʻĒtārētia i faʻahoʻihia mai, tītauhia ia tātou ʻia faʻaineine, ʻia faʻaʻite i tō tātou māuruuru nō te tāviniraʻa a vetahi ʻē. ʻUa fafau te ʻĒtārētia a Iesu Mesia ʻia tāvini i te feiā i roto i te hinaʻaro, ʻo ʻoia atoʻa i te tāhōʻē i roto i tā rātou tautoʻoraʻa. Nō pūpū noa iho nei mātou i te tahi taoʻa hōroʻa rarahi nā te tāpura ʻohipa māʻa a te Hau ʻĀmui. I te roaraʻa e rave rahi mau ʻahuru matahiti i tā tātou ʻohipa tautururaʻa i te ao nei, e piti nā tāʻatiraʻa tē matara mai, te ʻōpuaraʻa a te mau piha tatauro ʻura e te ʻāvaʻe ʻura. I roto i te 12 hau atu fenua, tei hōroʻahia i te mau tamariʻi a te Atua, nō te haʻamataraʻa, nō te haʻamāmāraʻa i tā rātou mau ʻāhiripa e te mau tamaʻi. Hōʻē atoʻa tāʻamuraʻa maoro i tō tātou e te pū ʻohipa tō tauturu a te haʻapaʻoraʻa Tatorita. ʻUa hōroʻa mai, ʻua hōroʻa ia mātou i te hōʻē ʻohipa manuia, mai te mau tāʻatiraʻa Pape nō te Nūnaʻa e IsraAID, te tahi nō teie. Noa atu e ʻohipa taʻa maitaʻi tā teie mau tāʻatiraʻa, hōʻē ā rā tā mātou fā, ʻoia hoʻi, e haʻamāmāraʻa i te māuiui a te mau tamariʻi a te Atua. E tuhaʻa hoʻi teie mau mea atoʻa i roto i te ʻohipa a te Atua e tāna mau tamariʻi. Tē haʻapiʻi nei te heheuraʻa ʻāpī nō tō tātou Faʻaora Iesu Mesia. ʻO vai nei? ʻO vau nei te māramarama mau e te haʻamāramarama nei i te mau taʻata atoʻa o te tae mai i te ao nei. Nō reira, e roaʻa te māramarama i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua nō te tāvini iāna e ia vetahi ʻē. Tē haʻapiʻi nei te Buka a Moromona, tē tītau ra ia, e tē faʻaitoito ra ia, ʻia rave tāmau noa i te mea maitaʻi. Nō reira, nō te mea atoʻa e tītau, nō te mau mea atoʻa e tītau i te faʻaitoito nei ʻia rave i te maitaʻi, e mea faʻauruhia e te Atua. Inaha hoʻi, ʻua hōroʻahia te Vārua o te Mesia i te taʻata tātaʻitahi, ʻia faʻataʻa ē i te maitaʻi e te ʻino. E ʻo te faʻaitoito hoʻi, te tiʻaturi i te Mesia, ʻua faʻatae mai ia e te mana, e te hōroʻaraʻa a te Mesia. I teie nei, i tōʻu mau taeaʻe, tē ʻite nei au i te māramarama e tiʻa ia ʻoutou ʻia haʻavā atu. Eia te tahi mau hiʻoraʻa nō te tautururaʻa i te mau tamariʻi a te Atua, e te tahi atu mau tamariʻi a te Atua i te pae iho ā rā o te māʻa, te ea e te haʻapiʻiraʻa. 10 matahiti maʻiri, te ʻutuāfare Conidaris, te vahine e te tāne nō te fenua ʻArapia, ʻua ʻōpua ānei rāua ʻia faʻatāmaʻa i te poʻia? Nā roto i te hiero a Guru Nanak Darbar Sikh, tē hōroʻahia nei hau atu 30,000 mereti māʻa i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa, nā te mau taʻata atoʻa e tomo mai nei nā te ʻōpani, mā te ʻore e māʻiti te faʻaroʻo e te hōhoʻa mata. Tē parau nei Taote Candaris, tē tiʻaturi nei mātou ē, hōʻē ā tātou pauroa, e tamariʻi anaʻe tātou nā te hōʻē Atua, tei ʻō nei tātou nō te tāvini. Te tahi atu hiʻoraʻa, ʻoia hoʻi, te tauihaʻa nō te ea e te rapaʻauraʻa i niʻa iho nō Chicago, nō te feiā navaʻi ʻore. ʻUa fārerei au i te taote Zaher Sahloul. ʻŌna te hōʻē o te mau taʻata i haʻamau iā Med Global. Rātou tē ani i te mau rave ʻohipa tōroʻa nō te ea, nō te pūpū i tā rātou taime. I reira hoʻi te taote Sahloul i te faʻatataraʻa i te pohe, ʻa tauturu ai ʻoia i te mau taʻata tīvira. ʻUa faʻaʻite mai te tāʻatiraʻa Med Global e te tahi atu, e te tahi atu mau mero, ē tē faʻaitoito nei te Atua i te mau rave ʻohipa tōroʻa, ʻia vai te faʻaroʻo nō te faʻaora i te feiā veve nā te ao nei. E rave rahi mau tamariʻi a te Atua tē haʻapiʻi nei i te rohi nā te ao atoʻa nei. Hōʻē atoʻa hiʻoraʻa maitaʻi tei ʻitehia e mātou. Te ʻohipa ia o te hōʻē taʻata mai iā Gabriel, e tītī horia i te tau nō te mau tamaʻi rau. ʻUa ʻitehia iāna e 100,000 tamariʻi tītī horia i ʻĀfirita Hitiʻau te Rā, tē hinaʻaro i te tauturu, ʻia tiʻa noa ʻia ora e ʻia vai itoito noa te feruriraʻa. ʻA haʻaputu ai ʻoia i te tahi atu mau ʻorometua haʻapiʻi nō roto hoʻi i te nūnaʻa tītī horia, mai te piʻihia ra e rātou tumu rāʻau haʻapiʻiraʻa. I reira te mau tamariʻi e fāriʻi ai i te haʻapiʻiraʻa i raro aʻe i te marumaru o te mau rāʻau, o te tumu rāʻau. ʻAita ʻōna i tīaʻi ia vetahi ʻia faʻatupu e ʻia faʻatere i taua tautoʻoraʻa o te hōroʻa nā tauatini tamariʻi fāito haʻapiʻiraʻa tuatahi, haʻapiʻi, nō te haʻapiʻi mai i roto i teie tauiuiraʻa nohoraʻa. ʻOia, ʻaita teie nā toru hiʻoraʻa e faʻaʻite nei i te mea maitaʻi ānei tā te taʻata e tauturu, ʻaore rā, tā te taʻata hōʻē. Tē faʻaʻite nei rā, e faʻaūru te Atua i teie mau tāʻatiraʻa e te mau taʻata hōʻē ʻia rave i te ʻohipa maitaʻi. E tē faʻaʻite nei ē, mea tiʻa i te mau mero o te ʻĒtārētia a Iesu Mesia, e fāriʻi i te maitaʻi e ravehia ra e teie mau taʻata. Teie te tahi mau hiʻoraʻa tō tauturu a te ʻĒtārētia e turu nei, e tā te mau mero, e te tahi atu mau taʻata maitataʻi, e te mau tāʻatiraʻa e hōroʻa nei, te taime ānei e te moni atoʻa. E haʻamata vau nā niʻa i te tiʻamāraʻa pae faʻaroʻo. Nā roto i te tururaʻa atu, tē tāvini ra ia tātou, ia tātou iho mai, i tō tātou iho maitaʻi, ʻoia atoʻa, i te maitaʻi o te mau faʻaroʻo ʻē atu. Mai tā Iotefa Temita, tō tātou peretiteni, tē tiʻaturi nei mātou i te tiʻaraʻa nō te haʻamori i te Atua mana hope mai te au i tō mātou iho mau hinaʻaro, e te vāhi e te mau haʻamoriraʻa tā mātou e hinaʻaro. Te tahi faʻahou mau hiʻoraʻa o te tautururaʻa a te ʻĒtārētia, e te mau ō e turu nei i roto i teie mai i tō rātou mau mero i mātauhia i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau ō tautururaʻa rahi atu. ʻAita e ʻitehia nei. Mai te mau pūʻāhiohio e te ʻāueueraʻa fenua. Mea rahi atu ā te mau ʻohipa tāmoni ʻore a te mau mero. Terā rā, teie noa maʻa faʻaʻiteraʻa nō te rauraʻa e te faufaʻa hoʻi. Te ʻaroraʻa i te tātararaʻa nā nūnaʻa ʻē, racisme, e te tahi atu hāmaniraʻa ʻino. Tē ʻimi nei te mau tautoʻoraʻa atoʻa nā te ao nei a te ʻĒtārētia, ʻia peʻe i te hiʻoraʻa a te hōʻē nūnaʻa haʻapaʻo i roto i te Buka a Moromona. E nō reira, i roto i tō rātou manuiaraʻa rahi, ʻaita rātou i tuʻu ʻē atu i te tahaʻa noa, te te poʻia, e te poʻihā, tei pohehia i te maʻi, e ʻua hōroʻa noa rātou i te mau taʻata atoʻa, te taʻata paʻari, te ʻāpī, te tītī, e te tiʻamā, te tāne, te vahine, te feiā i roto i te ʻĒtārētia, e i rāpae mai. Tē faʻaʻite pāpū nei au nō Ietu Metia. ʻOia hoʻi i te mōrī e te vārua tē arataʻi nei ia tātou pāʻatoʻa ʻia tauturu i tei veve e tei māuiui nā te ao nei, i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Have I done any good in the world today? Have I helped anyone in need? Have I cheered up the sad, made someone feel glad? If not, I have failed indeed. Has anyone's burden been lighter today because I was willing to share? Have the sick and the weary been helped on their way? When they needed my help, was I there? Then wake up and do something more than dream of your mansion above. Doing good is a pleasure, a joy beyond measure, a blessing of duty and love. There are chances for work all around us now, opportunities right in our way. Do not let them pass by, saying, "Sometime I'll try," but go and do something today. 'Tis noble of man to work and to give, love's labour's buried alone. Only he who does something helps others to live. To God each good work will be known. Then wake up and do something more than dream of your mansion above. Doing good is a pleasure, a joy beyond measure, a blessing of duty and love. In preparing for this message today, I have felt faʻaineine ai au i teie poroʻi nō teie mahana, ʻua fāriʻi au i te manaʻo pūai ʻia paraparau i te feiā ʻāpī tamāroa e te feiā ʻāpī tamāhine. Tē paraparau atoʻa nei au i te feiā i riro na ei feiā ʻāpī, e tae noa atu ia rātou ʻaita e nehenehe e haʻamanaʻo faʻahou. E tē paraparau nei au i te feiā atoʻa e here nei i tā tātou feiā ʻāpī, e ʻo tē hinaʻaro nei e manuia rātou i roto i te oraraʻa. Mai te mea ē, tei roto ʻoutou i te ārea 11 matahiti, e tae noa atu i te 18 matahiti, e parau poroʻi taʻa ʻē tāʻu nō ʻoutou, nō ʻō mai i tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. E au mau hoa here, ʻāhiri tei ʻō nei te Faʻaora i teie taime, e aha ia tāna e parau mai ia ʻoutou? Tē tiʻaturi nei au ē, haʻamata ʻoia nā roto i te faʻaʻiteraʻa i tōna here rahi ia ʻoutou. E tiʻa iāna ʻia parau i te reira mā te faʻahiti i te mau taʻo, terā rā, e tahe pūai atoʻa mai te reira. nā roto i tōna tiʻaraʻa mai i ʻō nei, ʻaita roa te reira e hape, e tae roa te reira i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, mā te faʻaʻī i tō ʻoutou vārua taʻatoʻa. Terā rā, nō te mea e mea paruparu tātou pāʻatoʻa e te parau tiʻa ʻore, e nehenehe te tahi mau manaʻonaʻoraʻa e puta mai roto i tō ʻoutou feruriraʻa. Haʻamanaʻo paha ʻoutou i te mau hape tā ʻoutou i rave, te tahi mau taime e fati ai ʻoutou i raro aʻe i te faʻahemaraʻa, te tahi mau mea ʻaita ʻoutou e hinaʻaro e rave. E ʻaore rā ʻua hinaʻaro ʻoutou e rave maitaʻi aʻe. E ʻite te Faʻaora i te reira, e tē tiʻaturi nei au e tāmarū mai ʻoia ia ʻoutou, nā roto i te mau parau tāna i faʻahiti i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻeiaha e mataʻu, ʻeiaha e feʻaʻa, ʻa ʻoaʻoa ana, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. ʻAita vau e manaʻo nei, e ʻimi ʻoia i te mau ʻōtoheraʻa nō tā ʻoutou mau hape. ʻAita ʻoia e faʻaiti i te reira. ʻAita e ani ʻoia ia ʻoutou ʻia tātarahapa. ʻIa vaiiho i tā ʻoutou mau hara i muri, ʻia taui, ʻia nehenehe ānei e faʻaʻore i tā ʻoutou hapa. E faʻahaʻamanaʻo mai ʻoia ia ʻoutou ē, 2000 matahiti i teie nei, ʻua rave ʻoia i te reira mau hara i niʻa iāna. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia tātarahapa. E tuhaʻa te reira nō te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa, i pūpūhia mai ia tātou mai roto mai i tō tātou Metua here i te ao ra. E nehenehe Ietu e parau mai ē, tā ʻoutou mau fafauraʻa e ʻona. Tei ravehia i te taime a bāpetizohia ai ra ʻoutou, e ʻo tei faʻaʻāpīhia i te mau taime atoʻa e rave ʻoutou i te ʻōroʻa moʻa. E hōroʻa mai ia te reira i te hōʻē tūʻatiraʻa taʻa ʻē e ʻona. ʻOia te huru tūʻatiraʻa tā te mau pāpaʻiraʻa moʻa e tātara nei ē, e nati ʻāmuihia ʻia tiʻa hoʻi ia ʻoutou, nā roto i tāna tauturu ʻia amo ʻoutou i te mau huru hopoiʻa atoʻa. E hinaʻaro te Faʻaora Ietu Mesia ʻia hiʻo ʻoutou, ʻia hauʻa, ʻia ʻite ē ʻo ʻoia tō ʻoutou pūai. Nā roto hoʻi i tāna tauturu, ʻaita e ʻōtiʻa i roto i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave faʻaoti. ʻAita hoʻi e ʻōtiʻa i tō ʻoutou pūai. Hinaʻaro ʻoia ʻia hiʻo ʻoutou ia ʻoutou iho, mai te huru tāna e hiʻo ra ia ʻoutou. E mea taʻa ʻē roa te reira i te huru tā tō te ao nei e hiʻo nei ia ʻoutou. Parau te Faʻaora, mā te tapitapi ʻore ē, e tamahine, e ʻaore rā, e tamaiti ʻoutou nā te Atua mana hope. Tō ʻoutou Metua i te ao ra, e taʻata hanahana roa aʻe i roto i te raʻi nui ātea, te ʻī, te here, te ʻoaʻoa, te viʻiviʻi ʻore, te moʻa, te māramarama, te aroha, e te parau mau. E i te hōʻē mahana, e hinaʻaro ʻoia ia ʻoutou ʻia fatu i te mau mea atoʻa nāna ra. Te reira te tumu i tae mai ai ʻoutou i te fenua nei. Nō te haʻapiʻi, nō te pūpū i te rahi, e nō te haere i mua, e ʻia riro mai e mau mea atoʻa i poiete ai tō ʻoutou Metua i te ao ra ia ʻoutou. Nō te faʻatupu i te reira, ʻua tono mai ʻoia ia Ietu Mesia, ei Faʻaora nō ʻoutou. Te ʻōpuaraʻa te reira i muri mai i tāna faʻanahoraʻa rahi nō te ʻoaʻoa, tāna ʻĒtārētia, tōna ʻūtahuʻaraʻa, e te mau pāpaʻiraʻa moʻa, terā mau mea taʻatoʻa. Terā tō ʻoutou haereʻa. Terā tō ʻoutou ananahi. Terā tā ʻoutou i maʻiti. I rōpū i te faʻanahoraʻa a te Atua nō tō ʻoutou ʻoaʻoaraʻa, tē vai ra tō ʻoutou mana nō te maʻiti. ʻOia mau, tē hinaʻaro nei tō ʻoutou Metua i te ao ra ʻia maʻiti ʻoutou i te ʻoaʻoa mure ʻore i pīhaʻi iho iāna. E tauturu ʻoia ia ʻoutou ʻia fāriʻi i te reira, terā rā, eʻita roa atu ʻoia e faʻahepo mai ia ʻoutou. E faʻatiʻa ʻoia ia ʻoutou ʻia maʻiti te māramarama, e ʻaore rā te pōiri, te maitaʻi, ʻaore rā te ʻino, te ʻoaʻoa, e ʻaore rā te ahoaho, te ora mure ʻore, e ʻaore rā te pohe pae vārua. Mai te huru e maʻitiraʻa ʻōhie e rave nei, noa atu te huru i ʻō nei i te fenua nei, mai te mea rā ē, mea fifi aʻe ia i tei manaʻohia. Te fifi, maoti, ʻaita tātou i ʻite māramarama maitaʻi i te mau taime atoʻa, mai tā tātou e hinaʻaro nei. ʻUa faʻaau te ʻāpōsetolo Paulo i te reira, i te hiʻoraʻa, nā roto i te hōʻē hāpai nei i roto i te pōiri. ʻUa rau te mau ʻānoʻinoʻiraʻa i roto i te ao nei, nō niʻa i te mea maitaʻi e te mea ʻino. ʻUa tāvirihia te parau mau, nō te faʻariro te ʻino ei maitaʻi, e te maitaʻi ei ʻino. ʻIa ʻimi pāpū rā ʻoutou i te parau mau, eʻita te parau mau mure ʻore e taui. E riro mai tā ʻoutou mau maʻitiraʻa ei mea māramarama roa. ʻOia, tē vai ra tā ʻoutou mau faʻahemaraʻa e te mau manaʻonaʻoraʻa, tē tupu noa nei ā te mau ʻohipa ʻino, te mau mea e faʻatapitapi, te mau ʻati, e nehenehe rā tā ʻoutou e ārai i te reira, mai te mea ē, ʻua ʻite ʻoutou ē, ʻo vai ʻoutou, nō te aha tei ʻō nei ʻoutou, e mai te mea e tiʻaturi ʻoutou i te Atua. Nō reira, ʻeiaha ʻoutou e ʻimi ai i te parau mau. Tei roto ia te reira i te ʻevaneria a Ietu Mesia. E tē haʻapiʻihia nei te tāʻatoʻaraʻa o teie nei ʻevaneria i roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa parau Iesu Mesia, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maori rā e iāʻu. Mai te mea e mau māʻitiraʻa faufaʻa tā ʻoutou e rave, ʻo Iesu Mesia e tāna ʻevaneria tei faʻahoʻihia mai te māʻitiraʻa maitaʻi roa. Mai te mea e mau uiraʻa tā ʻoutou, ʻo Iesu Mesia e tāna ʻevaneria e faʻahoʻihia mai te pāhonoraʻa maitaʻi roa atu. ʻIa paruparu ʻoutou, ʻo Iesu Mesia tō ʻoutou pūai. E hōroʻa ʻoia i te mana i te rahirahi, e te feiā ʻaita e pūai, e faʻarahi ʻoia i te pūai. Te feiā e tīaʻi i te Fatu, e faʻaʻāpīhia rātou nā tōna pūai. Nō te tauturu ia ʻoutou ʻia ʻimi i te ʻēʻa, nō te tauturu ia ʻoutou ʻia faʻariro i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia ei faʻaururaʻa arataʻi i roto i tō ʻoutou oraraʻa, ʻua faʻaineine te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei i te hōʻē rāveʻa tauturu ʻāpī. E huriraʻa faʻaʻāpīhia, ʻiritiraʻa faʻaʻāpīhia nō te pūai o te feiā ʻāpī. Hau i te 20 matahiti i teie nei, ʻua riro te puta ra nō te pūai o te feiā ʻāpī ei arataʻi nō te mau uʻi feiā ʻāpī nō te mau mahana hopeʻa nei. Tāpeʻa noa vau i te tahi noa hōhoʻa i roto i tōʻu pūtē, e faʻaʻite au i te reira i te mau taʻata ʻanaʻanatae i tā tātou mau ture. ʻUa faʻaʻāpīhia te reira nō te pāhono maitaʻi atu i te mau tāmataraʻa e i te mau faʻahemaraʻa o tō tātou anotau. E noaʻa te ʻiritiraʻa ʻāpī nō te puta iti nō te pūai o te feiā ʻāpī i teie nei, i niʻa i te natirara, i roto e 50 mau reo e rave rahi. E riro hoʻi ei tauturu pāpū nō te raveraʻa i te mau māʻitiraʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa. ʻA rave mai te hōʻē puta iti nā ʻoutou, e te tahi atu mau ʻoutou mau hoa. E roaʻa atoʻa i te reira puta. E te upoʻo parau nō teie puta ʻoia hoʻi, e arataʻi nō te rave i te mau māʻitiraʻa, nō te haʻapāpū maitaʻiraʻa, te arataʻi maitaʻi aʻe, e nehenehe e roaʻa ia ʻoutou te mau rave i te mau māʻitiraʻa, ʻo Iesu Mesia ïa. ʻO Iesu Mesia te pūai o te feiā ʻāpī. Te ʻōpuaraʻa o teie puta iti, ʻo te faʻariro ia ʻoutou i niʻa iāna. Te fāriu ia ia ʻoutou i niʻa iāna. E haʻapiʻi ʻoia ia ʻoutou i te mau parau mau mure ʻore o tāna ʻevaneria, e faʻahoʻi faʻahouhia mai. E haʻapiʻi ʻoia ia ʻoutou, e nāhea ʻia rave i te mau māʻitiraʻa tiʻa, tei niuhia i niʻa i te reira mau parau mau mure ʻore. Mea faufaʻa atoʻa nō ʻoutou ʻia ʻite e aha te mea tā teie puta iti ʻeita e rave. ʻEita ʻoia, ʻeita terā e rave i te mau faʻaotiraʻa nō ʻoutou. ʻEita e hōroʻa mai ia ʻoutou e ʻē, ʻaore rā e ʻaita nō niʻa i te mau māʻitiraʻa tātaʻitahi tā ʻoutou e fārerei. E tumu te puta nō te pūai o te feiā ʻāpī i te niu o tā ʻoutou mau māʻitiraʻa. Faʻatumu ʻoia i niʻa i te mau faufaʻa, te mau parau tumu, e te haʻapiʻiraʻa tumu, ʻeiaha rā i niʻa i te peu tātaʻitahi. Nā roto i tāna mau perofeta, ʻua arataʻi te Fatu ia tātou i te mau taime atoʻa i niʻa i te reira ʻāveiʻa. Tē tāparu nei ʻoia ia tātou ʻia faʻarahi tō tātou ʻaravihi pae vārua, ʻia fāriʻi i te heheuraʻa. Tē ani mai nei ʻoia ia tātou ʻia faʻaroʻo iāna. Tē piʻi mai nei ʻoia ia tātou ʻia peʻe iāna i niʻa i te mau haereʻa teitei roa e te moʻa roa. E tē nā reira atoʻa nei tātou i te haʻapiʻi mai i te mau hepetoma atoʻa i roto i te maʻi peʻe mai. E nehenehe te arataʻi e hōroʻa mai ʻoutou i te hōʻē tāpura roa o te mau ʻahu, ʻeita e tiʻa ia ʻoutou ʻia ʻoʻomo, te mau taʻo ʻeita e tiʻa ia ʻoutou ʻia parau, e te mau hōhoʻa teata ʻeita e tiʻa ʻia mātaʻitaʻi. Terā rā, mea faufaʻa ānei te reira i roto i te hōʻē ʻĒtārētia nō te ao tāʻatoʻa nei? E faʻaineine mau ānei te reira huru raveraʻa nō te oraraʻa faʻaroʻo? ʻUa parau Iotefa Temita, e haʻapiʻi au ia rātou i te mau parau tumu tiʻa, e nā rātou iho e faʻatere ia rātou. ʻUa parau te ariʻi Peniamina i tōna mau taʻata i roto i te Puta a Moromona, ʻaita e tiʻa iāʻu ʻia faʻaʻite atu i te mau mea e hope roa aʻe e hapa ai ʻoutou. ʻUa rau te huru o te ʻēʻa e te rāveʻa, e te tae atu hoʻi i te rahi, e ʻore ia e tiʻa iāʻu ʻia taiʻo. Tē parau faʻahou mai nei ʻoia, ʻo teie parau iti rā e tiʻa iāʻu ʻia parau atu ia ʻoutou na. ʻIa hiʻopoʻa ia ʻoutou iho, e tō ʻoutou mau manaʻo, e tō ʻoutou mau parau, e tā ʻoutou mau ʻohipa e rave ra. E haʻapaʻo hoʻi i te mau faʻaue a te Atua ra, e mau pāpū i te faʻaroʻo o tō tātou Fatu ra e tae noa atu i te hopeʻa o tō ʻoutou ora nei. Mea ʻino ānei ʻia roaʻa te mau ture? ʻAita roa atu, hinaʻaro tātou pāʻatoʻa i te reira i te mau mahana atoʻa. Terā rā, e mea hape ʻia faʻatumu noa i niʻa i te mau ture, ʻeiaha i niʻa i te Faʻaora. Tītauhia ia ʻoutou ʻia ʻite nō te aha, e nāhea, e i muri iho ʻia feruri i te mau hopeʻaraʻa o tā ʻoutou mau māʻitiraʻa. Tītauhia ia ʻoutou ʻia tuʻu i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i niʻa ia Iesu Mesia. E arataʻi hoʻi ʻoia ia ʻoutou i niʻa i te ʻēʻa mau, ʻoia tō ʻoutou pūai. E mea taiā ʻore te puta nō te pūai o te feiā ʻāpī, i te faʻaʻiteraʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a Iesu Mesia. E mea taiā ʻore atoʻa i te faʻataʻaraʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa tā Iesu Mesia e fafau i te feiā e peʻe i tōna haereʻa. Haʻapiʻi te Peresideni Nelson ē, ʻia riro anaʻe tō ʻoutou hinaʻaro rahi aʻe ʻia vaiiho i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tō roto oraraʻa, e rave rahi mau faʻaotiraʻa e riro mai ei mea ʻōhie roa. E rave rahi fifi ʻo tē riro mai ei mau fifi ʻore. E ʻite ʻoutou nāhea e faʻanehenehe maitaʻi roa ia ʻoutou. E ʻite ʻoutou e aha te hiʻo e te taiʻo, i hea e hōroʻa ai tō ʻoutou taime, e ʻāpiti ʻoutou ia vai. E ʻite ʻoutou e aha tā ʻoutou e hinaʻaro e rave faʻaoti. E ʻite ʻoutou i te huru taʻata tā ʻoutou e hinaʻaro mau ʻia riro. E faʻatureraʻa teitei roa tā Iesu Mesia nō tāna mau pipi, tāna mau taʻata ʻāpeʻe, e te aniraʻa ʻia ʻimi mā te ʻāʻau tae mau i tōna hinaʻaro, e ʻia ora mai te au i tāna mau parau mau, ʻo te faʻatureraʻa teitei roa aʻe ia. ʻEita e tiʻa i te mau māʻitiraʻa faufaʻa i te pae tino, i te pae vārua, ʻia niu-noa-hia i niʻa i te mau mea auhia e te taʻata iho. E ʻaore rā, i niʻa i te mau mea ʻōhie tē mātarohia e te taʻata. ʻAita te Fatu e parau nei ē, ʻa rave i te mea tā ʻoe e hinaʻaro, tē parau nei ʻoia ʻia upoʻotiʻa te Atua, mai peʻe mai, tē parau nei ʻoia ʻa ora i roto i te hōʻē huru moʻa, te teitei, e te paʻari roa aʻe. Tē parau nei ʻoia ē, e haʻapaʻo i tāʻu mau faʻaueraʻa. ʻO Iesu Mesia tō tātou hiʻoraʻa maitaʻi roa, e tūtava tātou mā te pūai atoʻa o tō tātou vārua, ʻia peʻe iāna. E aʻu mau hoa here, e faʻahiti faʻahou vau teie parau. ʻAhiri tē tiʻa ānei te Faʻaora i ʻō nei i teie mahana, e parau mai ʻoia i tōna here hope ʻore nō ʻoutou, tōna tiʻaturi hope i roto ia ʻoutou. Parau mai ʻoia ia ʻoutou ē, e nehenehe tā ʻoutou e rave i te reira. Nehenehe ʻoutou e faʻatiʻa i te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa e te poupou, nō te mea, ʻo Iesu Mesia tō ʻoutou pūai. E ʻitehia ʻoutou i te tiʻaturiraʻa, te hau, te pārururaʻa, te ʻoaʻoa, e te taoʻa, i teie nei e a muri noa atu. Nō te mea, e ʻitehia te reira mau mea atoʻa i roto ia Iesu Mesia, i roto i tāna ʻevanelia, i roto i tāna ʻĒtārētia. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira mā te hanahana, ei ʻāpōsetolo nā te Fatu ʻo Iesu Mesia, vaiiho atu nei au ia ʻoutou i tāʻu haʻamaitaʻiraʻa, mā tōʻu ʻāʻau atoʻa, e mā te māuruuru rahi i tōʻu here ia ʻoutou, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Brothers and sisters, Mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine ē, tē tiʻahaʻehaʻa atu nei au i rotopū ia ʻoutou i teie poʻipoʻi. Tē māuruuru nei tātou nō te rururaʻa nā te ao, nō te faʻaroʻo i te parau a te mau perofeta, ʻāpōsetolo, hiʻo, heheu parau, e te feiā faʻatere, i roto i te pātireia o te Atua. Seers, revelators, and leaders in God's kingdom. E au tātou i te nūnaʻa nō te tau o te ariʻi Peniamina i te pātiaraʻa i tō tātou mau tiʻahapa, te auahi pae, te reira te perofeta a te Atua i te ao nei, ʻo te peretiteni Russell M. Nelson. E mata mohemohe tōʻu, e mea maoro i teie nei, e ʻua faʻaʻohipa noa atu vau i te titiʻa mata nō te faʻaʻāfaro i tōʻu hiʻoraʻa. Prescription lenses to correct my vision. ʻIa ʻaraʻara mai au i te mau poʻipoʻi atoʻa, e au te ao ʻua taʻahuri. E mea mohemohe te mau mea atoʻa, e mea oneone e te ʻōpiʻopiʻo. Te hōhoʻa atoʻa o tāʻu tāne here, e mea mohemohe roa atu i te hōhoʻa mau i herehia e au, e ʻo tei ʻī i te aroha. Tāʻu ʻohipa i te araraʻa mai iho ā, ʻo te raveraʻa mai ia i tōʻu titiʻa mata ʻia ʻite au i te auraʻa o te mau mea ʻati aʻe iāʻu, e ʻia fānaʻo i te mau mea maere roa, inaha nā te reira tauturu e pairati i tōʻu mahana. I te roaraʻa o te tau i ʻite ai au ē, e faʻahōhoʻaraʻa teie hiaʻai tāmahana tōʻu i teie nā mea e piti. ʻA tahi te hōʻē tauturu nōʻu ʻia ʻite māramarama, ʻia tūtonu e ʻia ʻite pāpū i te ao e haʻati nei iāʻu. E ʻa piti, te arataʻiraʻa pāpū e faʻaʻite tāmau nei iāʻu i te ʻēʻa tiʻa. Tangible guidance to continually point me in the right direction. ʻUa riro teie peu mātauhia ei faʻahiʻoraʻa pāpū nōʻu i tō tātou Auraʻa e tō tātou Faʻaora ʻo Iesu Mesia. I roto i tō tātou oraraʻa uiui, peʻapeʻa, rū, e fānaʻo, ʻua riro te here o tō tātou Faʻaora nō tātou tātaʻitahi, tāna mau tamariʻi nō te fafauraʻa, e tae noa atu i tāna mau haʻapiʻiraʻa e mau ture, ei turuʻiraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa, ʻo tē haʻamāramarama mai nei i tō tātou mata, e ʻo tē faʻarahi nei i tō tātou ʻite. To be a light which shineth, enlightening our eyes. ʻA ʻimi ai tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Vārua nō tō tātou oraraʻa, ʻua haʻapiʻi Iakobo ʻia hiʻo i te huru mau o te mau mea e vai nei, e te mau mea e vai a muri aʻe. They really are and as they really will be. E mau tamariʻi nō te fafauraʻa nā te Atua, ʻua haʻamaitaʻi-taʻa-ʻē-hia tātou mā te mau mauhaʻa maere i faʻataʻahia e te Atua nō te haʻamaitaʻi i tō tātou hiʻoraʻa pae vārua. Te mau parau a Iesu Mesia i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa e te mau aʻo a te mau perofeta, e tōna Vārua i fāriʻihia nā roto i te pure, te haere tāmauraʻa i te hiero, e te ʻōroʻa moʻa tā hepetoma, e tauturu te reira ʻia faʻahoʻi mai i te hau, e ʻia hōroʻa i te ō, nō te ʻiteraʻa i te mau mea e faʻatae mai i te māramarama o te Mesia e tōna hāroʻaroʻa i roto i te mau poro o tō tātou oraraʻa e i roto i te ao tē nehenehe e haʻapōiri mai. E riro atoʻa te Faʻaora ei ʻāveiʻa e ei pairati nō tātou nā roto i te mau pape mania e te ʻārepurepu o te oraraʻa. Calm and the turbulent waters of life. E faʻariro ʻoia ei mea teatea te ʻēʻa tiʻa, e arataʻi ia tātou i te tāpaeraʻa mure ʻore. Nō reira, e aha tāna e hinaʻaro ʻia ʻite tātou, e te vāhi i reira tātou e haere ai? ʻUa haʻapiʻi te perofeta ē, ʻia faʻatomohia tātou i niʻa i te Faʻaora e i tāna ʻevaneria, e tūtava i te hiʻo atu iāna i roto i te mau manaʻo atoʻa. ʻUa parau atoʻa te Peretiteni Nelson ē, ʻaita e mea e ani-rahi-hia atu i te vārua, maoti rā te tāpeʻaraʻa i tā tātou haʻatumuraʻa i niʻa iho ia Iesu Mesia. E arataʻi ʻoia ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou iho oraraʻa, mai te mea e faʻataʻa ʻoutou i te taime nōna i roto i tō ʻoutou oraraʻa, i te mahana tātaʻitahi, e i te mau mahana atoʻa. Hoa mā, ʻo Iesu Mesia te fā tā tātou e hiʻo, e ʻo ʻoia te ʻōpuaraʻa e tae ai tātou i tō tātou tāpaeraʻa. Nō te tauturu ia tātou ʻia hiʻo tāmau i te ʻēʻa mau, tē tītau nei te Faʻaora ʻia hiʻo tātou i tō tātou oraraʻa nā roto iāna, ʻia hau atu ā tō tātou ʻiteraʻa iāna i roto i tō tātou oraraʻa. Rahi atu ra tōʻu ʻite i te auraʻa o te tītauraʻa taʻa ʻē i tōʻu tuatāpaparaʻa i te Faufaʻa Tahito. ʻUa hōroʻahia te ture a Mōte i tō ʻĪteraʻera i mua ra, ei ʻevaneria faʻaineineraʻa, i faʻataʻahia nō te faʻaineine i te nūnaʻa i te fafauraʻa teitei aʻe e te Atua, nā roto ia Iesu Mesia. Te ture, tei ʻī i te tāipe e faʻaʻite ra i te feiā faʻaroʻo ʻia tīaʻi i te taeraʻa mai, e i te tāraʻehara o Iesu Mesia, ʻo te tautururaʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia hiʻo tūtonu i te Faʻaora mā te faʻaroʻo iāna, i tāna tūtia tāraʻehara, e i tāna mau ture, e faʻaueraʻa i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia rahi atu ā tō rātou hāroʻaroʻaraʻa i tō rātou Faʻaora. Mai ia tātou atoʻa i teie mahana, ʻua tītauhia ana te nūnaʻa o te Atua i tahito ra, ʻia hiʻo i tō rātou oraraʻa nā roto iāna, ʻia hau atu ā tō rātou ʻiteraʻa iāna i roto i tō rātou oraraʻa. I te tau tāviniraʻa a te Faʻaora, ʻaita te ʻāti ʻĪteraʻera i hiʻo faʻahou i te Mesia i roto i tā rātou mau haʻapaʻoraʻa. Tuʻu atu ra iāna i te hiti, e faʻaō mai nei i roto i te ture, te mau peu i ʻōpanihia, e ʻaita e tāipe haʻapiʻi e faʻaʻite ra i te puna mau, e te hōʻē roa o tō rātou ora, e o tō rātou faʻaoraraʻa ʻo Iesu Mesia. Riro mai nei te ao o te ʻāti ʻĪteraʻera i te mau mahana atoʻa, ei ao feaʻa, e te pōiri. ʻUa tiʻaturi te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia au i te huru ē, te mau peu e te mau raveraʻa a te ture, ei ʻēʻa nō te arataʻi i te ora o te taʻata iho, e i te tahi pae, nō te tāʻotiʻa i te ture a Mōte, i te tahi mau peu nō te faʻatere i te oraraʻa tīvira. E tītau te reira i te Faʻaora, ʻia faʻahoʻi faʻahou mai i te tūtonuraʻa, e te teatea o tāna ʻevaneria. I te pae hopeʻa, ʻua pātoʻi te pae rahi o ʻĪteraʻera i tāna poroʻi, e ʻua tae roa i te pari i te Faʻaora, ʻoia ʻo tei hōroʻa i te ture, e ʻo tei faʻaʻite ē, ʻo ʻoia te ture e te māramarama, ʻua ʻōfati i te reira. Nā te faʻahiti ra Iesu, ʻa parau ai ʻoia nō niʻa i te ture a Mōte, ʻeiaha e manaʻo ē, i haere mai au e faʻaʻore i te ture e te mau perofeta, ʻaore au i haere mai e faʻaʻore, e faʻatiʻa rā. I muri iho, nā roto i tāna tāraʻehara mure ʻore, ʻua hope te mau ture, te mau faʻatureraʻa e te mau raveraʻa mātauhia o te mau ʻōroʻa, i haʻapaʻohia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera i reira ra, atu i te ʻōroʻa moʻa. ʻUa parau te peretiteni M. S. Russell Ballard, mā te haʻapiʻi ē, te auraʻa, ʻua riro mai te tūtia o te pūpūraʻa ei taʻata pūpūhia. ʻIa hōpoi tātou i tā tātou ō i te Faʻaora ra, tē tītauhia ra tātou ʻia hiʻo atu ia Iesu Mesia i roto i tō tātou oraraʻa. ʻA pūpū ai tātou mā te haʻehaʻa i tō tātou hinaʻaro iāna, mā te ʻite ē tē hāroʻaroʻa i tōna auraroraʻa maitaʻi roa ra i te hinaʻaro o te Metua. ʻIa haʻamau tātou i tō tātou hiʻoraʻa i niʻa ia Iesu Mesia, e ʻite ē, e māramarama tātou ē, ʻo ʻoia anaʻe te puna, e te rāveʻa nō te fāriʻi i te faʻaʻoreraʻa hara, e te faʻaoraraʻa, e tae roa atu i te ora mure ʻore, e te faʻateiteiraʻa. E vahine ʻoiʻoi i te peʻeraʻa i te ʻevaneria, ʻua fārerei au i te mau taʻata e rave rahi. Tē hiʻo e tē ʻite i te mau tauiraʻa i roto i tāʻu mau huru, tāʻu mau peu, e tāʻu mau māʻitiraʻa i muri aʻe i tōʻu tomoraʻa i roto i te ʻĒtārētia. ʻUa hinaʻaro rātou ʻia ʻite, nō te aha te mau mea tā rātou e ʻite ra, nō te aha vau i māʻiti ai ʻia bāpetizohia, e ʻia tomo i roto i teie ʻāmuiraʻa o te feiā faʻaroʻo, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nō te aha vau e haʻapae ai i te tahi mau peu i te Tāpati? Nō te aha vau e haʻapaʻo maitaʻi ai i te parau paʻari? Nō te aha vau e taiʻo ai i te Puta a Moromona? Nō te aha vau e tiʻaturi ai, e e ʻapo ai i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta, e te mau ʻāpōsetolo nō teie tau i roto i tōʻu oraraʻa? Nō te aha vau e haere ai i te mau pureraʻa hepetoma a te ʻĒtārētia? Nō te aha vau e tāparu ai ia vetahi ʻē ʻia haere mai e ʻia hiʻo, ʻia haere mai e ʻia tauturu, ʻia haere mai e ʻia pārahi mai, e ʻia haere mai ʻia mērohia? I terā ra tau, e auē, e mau uiraʻa teimaha te reira, e mā te teatea, e faʻahaparaʻa atoʻa i te tahi mau taime. Terā rā, ʻa ʻaro ai au i te hiʻopoʻa huʻahuʻa a te taʻata, ʻite atu ra vau ē, tā rātou tītiʻaraʻa, ʻo tāʻu ia tītauraʻa mātāmua, ʻia rave mai, e ʻia tuʻu i te tītiʻa mata pae vārua, nō te haʻamāramarama, nō te tūtonu e nō te haʻapaʻari i te mea e faʻaʻanaʻanatae nei i tōʻu fāriʻiraʻa i te mau peu, e i te mau ture o te ʻevaneria. Nō i taua mau ʻohipa ra e ʻitehia e te mata, mā te ʻore e faʻatiʻa i taua mau peu ra i hono i te mau ture a te Atua, ʻia haʻapūai i tōʻu faʻaroʻo i te Mesia, e ʻaore rā ʻia faʻaʻite i te ʻiteraʻa ē, ʻo Iesu Mesia anaʻe te puna nō te mana i roto i tāʻu mau haʻapaʻoraʻa. Nā roto i te tautoʻoraʻa tuʻutuʻu ʻore, nō te hiʻo i niʻa ia, e nō Iesu Mesia, i roto i tōʻu mau manaʻo, e i tāʻu mau ʻohipa atoʻa, ʻua tūramahia tōʻu nā mata, e ʻua hitahita tōʻu māramarama, nō te ʻite ē, tē piʻi ra Iesu Mesia iāʻu, ʻia haere iāna ra. Mai te reira atu tau mātāmua o tōʻu ʻāpīraʻa ra, tē haʻamanaʻo ra vau i tōʻu tītauraʻahia e te tahi nā mitionare, i haere nā muri ia rāua, i te taime ʻa haʻapiʻi ai rāua i te ʻevaneria, i te hōʻē pupu feiā ʻāpī tamāhine, nō tōʻu faito matahiti. I te hōʻē pō, ʻa pārahi ai au i roto i te fare o te hōʻē o teie feiā ʻāpī tamāhine, ʻua putapū roa tōʻu ʻāʻau i tā rāua uiraʻa marū, nō te aha vau i tiʻaturi ai. E nā roto i te reira, ʻua faʻaʻite pāpū atu vau ia rāua, mā te ʻite hōhonu i te ʻōrama a te Fatu, nō niʻa i te mau mea pae vārua o tōʻu tiʻaraʻa pipi, e ʻua haʻapūai roa i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō te haere i mua. I reira tōʻu ʻiteraʻa, mai iāʻu e ʻite nei ē, tē arataʻi nei tō tātou Faʻaora ʻo Iesu Mesia i tō tātou ʻāvae i te fare pureraʻa i te mau hepetoma atoʻa, nō te rave i tāna ʻōroʻa moʻa, i te fare o te Fatu, nō te rave i te mau fafauraʻa e ʻōna, i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta, nō te haʻapiʻi i tāna mau parau. Tē arataʻi nei ʻoia i tō tātou vaha, nō te hōroʻa i tō tātou ʻiteraʻa pāpū nō niʻa iāna, tō tātou rima, nō te ʻāfaʻi i niʻa e nō te tāvini, tō tātou mata nō te hiʻo i te ao e ia vetahi ʻē, mai iāna e nā reira nei te mau mea e vai nei, e te mau mea e vai a muri aʻe. E fāriʻi tātou i te ʻiteraʻa pāpū ē, tē faʻaʻite maitaʻi nei te mau mea atoʻa ē, tē vai ra te Atua iāna, e ʻite tātou iāna, i te mahana tātaʻitahi, e i te mau mahana atoʻa. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. Mai iā ʻoutou e rave rahi, e hiʻoraʻa rahi nōʻu ʻo Elder Dieter F. That explains, at least in part, Nā iho ā ʻoutou i te mea tāʻu e parau atu, mā te tātarahapa i mua iāna. Well-trained airplane pilots fly within the capacity of their aircraft and follow directions from aircraft controllers regarding runway use and flight path. Simply stated, pilots operate within a framework. No matter how brilliant or talented they are, E mea nā roto noa te rereraʻa mai te au i te puʻe ture, te mau pairate e faʻaʻohipa ai te puʻe rahi o te to accomplish its miraculous objectives. In a similar way, e fāriʻi tātou i te heheuraʻa taʻata hōʻē, mai te au i te tahi puʻe ture. After baptism, we're given a majestic yet practical gift, the gift of the Holy Ghost. As we strive to stay on the covenant path, when we're unsure or uneasy, we can ask God for help. The Savior's promise could not be clearer. ʻAita e parau pāpū aʻe te parau fafau o te Faʻaora, tei nā ʻō, e ani, e hōroʻahia mai tā ʻoutou. ʻO te aniraʻa hoʻi, ʻua noaʻa ia. Nā roto i te tautoʻoraʻa a te Vārua Maitaʻi, e tiʻa ia tātou ʻia taui tō tātou nātura hana. Our eternal destiny. The promise of personal revelation through the Holy Ghost is awe-inspiring. Mai te rereraʻa manureva. And like airplane pilots, we need to understand the framework within which the Holy Ghost functions to provide personal revelation. When we operate within the framework, the Holy Ghost can unleash astonishing insight, direction, and comfort. Outside of that framework, no matter our brilliance or talent, we can be deceived and crash and burn. The scriptures form the first element of this framework of personal revelation. Feasting on the words of Christ as found in the scriptures stimulates personal revelation. Elder Robert D. Hales said, "When we want to speak to God, we pray. And when we want Him to speak to us, we search the scriptures." The scriptures also teach us how to receive personal revelation when we ask for what is right and good and not for what is contrary to God's will. We do not ask amiss with improper motives to promote our own agenda or to fulfill our own pleasure. Above all, we're to ask Heavenly Father in the name of Jesus Christ, believing that we will receive. A second element of the framework is that we receive personal revelation i roto i tō tātou iho noa ʻōtiʻa, ʻeiaha rā nā niʻa i tō vetahi ʻē tiʻaraʻa. ʻOia hoʻi, e faʻareva tātou e tau hoʻi nā niʻa i te tauraʻa tei faʻataʻahia nō tātou. ʻUa ʻāpōhia mai te faufaʻa rahi nō te tauraʻa tei faʻataʻahia maitaʻihia i te ʻōmuaraʻa o te ʻāʻamu nō te faʻahoʻi faʻahou mai. ʻUa parau haere ʻo Hiram Page, te hōʻē o nā ʻite toʻovaʻu nō te Buka a Moromona, tē fāriʻi atoʻa nei ʻoia i te mau heheuraʻa nō te ʻĒtārētia taʻatoʻa. E rave rahi mero tei faʻahemahia. Ei pāhonoraʻa, ʻua heheu mai te Fatu ē, ʻaita roa te hōʻē taʻata e maʻitihia ʻia fāriʻi i te mau faʻaueraʻa, i te mau heheuraʻa i roto i te ʻĒtārētia, maori rā, ʻo tōʻu tāvini rā ʻo Iosepha Semita. E tae noa atu te taime i au e faʻatiʻa ai i te tahi ei mono nōna. E tiʻaraʻa nō te perofeta ora, ʻia fāriʻi i te haʻapiʻiraʻa tumu, te faʻaueraʻa, te heheuraʻa nō te ʻĒtārētia, nō ʻō mai te Fatu ra Iesu Mesia. ʻO terā ïa te tauraʻa manureva a te perofeta. Tau matahiti i maʻiri, ʻua niuniuhia mai au i te hōʻē taʻata tei tāpeʻahia nō te tomoraʻa faʻatiʻa ʻore. ʻUa nā ʻō mai ʻoia ē, ʻua heheu mai iāna e mau pāpaʻiraʻa moʻa ʻē, tei hunahia i raro aʻe terā fare tāna i tomo atu. Parau mai ra ʻoia ē, ʻia noaʻa iāna te reira mau pāpaʻiraʻa moʻa ʻē, ʻua pāpū iāna e fāriʻi ai ʻoia i te hōroʻa nō te ʻiritiraʻa, nō te faʻatae mai i te mau pāpaʻiraʻa ʻāpī, e nō te faʻatano i te mau haʻapiʻiraʻa tumu o te ʻĒtārētia. ʻUa parau atu vau iāna ē, ʻua hape ʻoia, i tāparu mai nei ʻoia, ʻia pure au nō te reira. Pāhono atu vau, eʻita vau e nā reira. Parau ʻino mai nei ʻoia, e mutu aʻera te niuniuraʻa. ʻAita e faufaʻa e pure au nō teie tītauraʻa, e tumu ʻōhie hoʻi, e te faufaʻa rahi. ʻO te perofeta anaʻe tei fāriʻi i te heheuraʻa nō te ʻĒtārētia. E ʻere te haʻapaʻoraʻa a te Atua ʻia fāriʻi i te taʻata i te heheuraʻa tei faʻataʻahia nō te tauraʻa manureva a te perofeta. Te heheuraʻa taʻata hōʻē, ʻua tiʻa ïa nō terā taʻata. E hiʻoraʻa, e nehenehe ʻoutou e fāriʻi i te heheuraʻa nō te vāhi nohoraʻa, nō te tōroʻa ʻohipa, ʻaore rā nō te taʻata e faʻaipoipo. E nehenehe te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia e faʻaʻite mai i te haʻapiʻiraʻa tumu e te parau aʻo e faʻauru. Tei niʻa rā ia ʻoutou te hopoiʻa e rave i te faʻaotiraʻa. Nā ʻoutou tē fāriʻi i terā heheuraʻa, nā ʻoutou terā tauraʻa manureva. Te toru o teie puʻe ture, ʻoia hoʻi, e tūʻati te heheuraʻa taʻata hōʻē i te mau faʻaueraʻa a te Atua, e i te mau fafauraʻa tā ʻoutou e rave i mua iāna. Mai te peu e purehia mai teie. E te Metua i te ao ra, e mea fiu-riʻi te mau pureraʻa a te ʻĒtārētia. Eʻita ānei tāʻu e nehenehe e haʻamori iā ʻoe i te tāpati i niʻa i te mouʻa, ʻaore rā i te pae tahatai? E nehenehe ānei tāʻu e ʻore e haere i te pureraʻa, e ʻore e rave i te ʻōroʻa, e hōroʻa noa mai ʻoe i te mau haʻamaitaʻiraʻa i parauhia nō te haʻamoʻaraʻa i te tāpati? ʻUa ʻite tātou i te pāhonoraʻa mai te Atua: E tāʻu tama, ʻua heheu ʻē na vau i tōʻu hinaʻaro nō niʻa i te mahana tāpati? ʻIa tītau tātou i te heheuraʻa nō niʻa i te mau mea tā te Atua e hōroʻa ʻē na i te arataʻiraʻa pāpū, tē haʻamāhorahora ra ia tātou, ia tātou iho, i tō tātou mau manaʻo hape, e te mau parau tātou e hinaʻaro e faʻaroʻo. ʻUa faʻatiʻa ʻē na mai te hōʻē taʻata iāʻu, nō niʻa i tōna mau fifi e haʻamaitaʻi vairaʻa i tōna ʻutuāfare i te pae moni. ʻUa tae mai te manaʻo e tāviri riʻi te moni i ravea, e ʻua pure ra ʻoia, nō te reira e, i tōna manaʻoraʻa, ʻua tae mai te heheuraʻa e nā reira iho ā. I ʻite au ē ʻua faʻahemahia ʻoia, inaha ʻua tītau ʻoia te heheuraʻa, tei pātoʻi i te hōʻē faʻaueraʻa a te Atua. ʻUa faʻaara te perofeta Iosepha Semita ē, ʻaita e ʻinoraʻa rahi aʻe nō te mau tamariʻi a te taʻata nei, i te vairaʻa i raro aʻe i te mana o te hōʻē vārua ʻino, e ʻua manaʻo ē, ʻo te Vārua ïa o te Atua. E parau vetahi ē, ʻua ʻōfati Nephi i te faʻaueraʻa i te tāparahiraʻa ia Rapana. ʻAita rā te ʻohipa taʻa ʻē e faʻaʻore nei te ture, te ture hoʻi ē, e tūʻati te heheuraʻa taʻata hōʻē i te mau faʻaueraʻa a te Atua. ʻAita e tātararaʻa ʻōhie roa, noa atu rā, e faʻahiti riʻi noa vau i te tahi mau mea i tupu. ʻAita te reira ʻohipa i haʻamata nā roto i te aniraʻa a Nephi e tāparahi ia Rapana. E ʻere te ʻohipa tāna e hinaʻaro e rave. E ʻere tāparahiraʻa ia Rapana nō te maʻiti o Nephi. ʻIa noaʻa rā te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te nūnaʻa i mua, e ʻia riro mai ei feiā nō te fafauraʻa. ʻUa pāpū ia Nephi ē, e heheuraʻa terā. E hau roa atu e faʻaueraʻa ïa nā te Atua. Te maha o te puʻe ture, ʻo te ʻiteraʻa ïa, e aha tā te Atua i heheu ʻē na mai ia ʻoutou iho. ʻA vai māhorahora noa ai te tahi atu ā heheuraʻa nō ʻō mai iāna. Mai te mea ē ʻua pāhono te Atua i te hōʻē uiraʻa, e ʻaita tōna vairaʻa i taui, e aha paʻi ïa e tiʻa ai i te tahi atu ā pāhonoraʻa? ʻUa tūrori atoʻa Iosepha Semita i niʻa i terā huru fifi. ʻUa oti te tuhaʻa mātāmua o te Buka a Moromona i te ʻiritihia, i ani aʻera ʻo Martin Harris, tei hōroʻa mai te moni tauturu i te pāpaʻi parau, i te parau faʻatiʻa ia Iosepha, ʻia ʻāfaʻi e faʻaʻite te mau ʻiritiraʻa i tāna vahine. ʻAita Iosepha i pāpū roa, ʻua pure atu ra nō te arataʻiraʻa. ʻUa parau te Fatu iāna, ʻeiaha e hōroʻa te mau ʻapi ia Martin ra. Tītau faʻahou aʻera Martin ia Iosepha, i ani faʻahou i te Atua. ʻUa nā reira atu ra Iosepha, e ʻite maere, hōʻē ā pāhonoraʻa. ʻUa tāparu ra Martin ia Iosepha, i ani te toru te taime, e ʻua nā reira Iosepha. I teie taime, ʻaita te Atua i parau ʻaita, mai te huru rā ē ʻua nā ʻō te Atua ē, e Iosepha, ʻua ʻite ʻoe tō manaʻo nō niʻa i te reira, tei iā ʻoe rā te tiʻamāraʻa ʻia maʻiti. Nō te mea ʻaita faʻahou terā ʻōpaniraʻa, ʻua faʻatiʻa aʻera Iosepha ia Martin, ʻia rave i te 116 ʻapi, e ʻia faʻaʻite i te tahi mau mero o tōna ʻutuāfare. Moʻe atu ra nā ʻapi i ʻiritihia, e ʻaita i ʻite faʻahouhia mai. ʻUa aʻo pāpū te Fatu ia Iosepha. I ʻāpona Iosepha i tā te perofeta Iakoba nō te Buka a Moromona i haʻapiʻi. ʻEiaha ʻoutou e tītau ʻia aʻo te Fatu. ʻIa fāriʻi mai ra i te aʻoraʻa nō ʻō mai ra iāna. Inaha hoʻi tē aʻo mai ra ʻoia mā te paʻari. ʻUa faʻaara Iakoba ē, e tupu te mau ʻohipa au ʻore ʻia ani tātou i te mau mea ʻeiaha e ani. ʻUa parau ātea ʻoia nō te mau taʻata i Ierutarema, e ʻimi rātou i te mau mea e rave rahi tei ʻore i hāroʻaroʻahia e rātou, mā te tītau i te mau mea ʻaore e tiʻa ia rātou i rave ra, e ʻia hiʻo ʻore i te Faʻaora o te ao nei. ʻUa tūrori rātou nō tō rātou aniraʻa i te mau mea eʻita rātou e nehenehe e hāroʻaroʻa. Mai te mea ʻua fāriʻi tātou te heheuraʻa taʻata hōʻē, e tano te hōʻē ʻohipa, e ʻaita tōna vairaʻa i taui, ʻua pāhono ʻē na ïa te Atua i tā tātou uiraʻa. E hiʻoraʻa, i te tahi taime, e ui faʻahou ā tātou i te haʻapāpūraʻa ē, ʻua faʻaʻorehia tā tātou hara. Mai te mea rā, ʻua tātarahapa tātou, e ʻī na tātou i te ʻoaʻoa, e ʻua hau te manaʻo, e ʻua fāriʻi te mātararaʻa o te hara, ʻaita e faufaʻa e ui faʻahou ā, e tiʻaturi rā te pāhonoraʻa tā te Atua e hōroʻa ʻē na. E noa atu e tiʻaturi tātou i te mau pāhonoraʻa mātāmua a te Atua, tītauhia ïa ʻia vai māhorahora noa i te heheuraʻa taʻata hōʻē hau atu. ʻIa taʻa ia tātou ē, te heheuraʻa taʻata hōʻē, e fāriʻihia ïa te faʻaue i niʻa i te faʻaue, te aʻo i niʻa i te aʻo. E nehenehe te reira arataʻiraʻa e heheuhia, ʻia tupu i te rahiraʻa. E mea tūʻatiʻati te mau mea o te puʻe ture nō te heheuraʻa taʻata hōʻē, e mea haʻapūai te tahi i te tahi. I roto rā i teie puʻe ture, e tiʻa te Vārua Maitaʻi ʻia heheu, e heheu mai hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa e tei tītauhia nō te maʻue, e nō te tāmau noa i terā pūai i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. ʻIa tiʻa ʻia haʻamaitaʻihia e te mana o te Mesia i te riroraʻa mai i te mea tā te Metua ra i te ao ra e hinaʻaro nō tātou. Tē ani nei au ia ʻoutou, ʻia tiʻaturi, e ʻia tītau i te heheuraʻa taʻata hōʻē, mā te māramarama i te mea tā te Atua e heheu. ʻO tē tūʻati i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, i te mau faʻaueraʻa i tāna i hōroʻa mai nā roto i te mau perofeta tāna i maʻiti. I roto i tō ʻoutou iho, ʻo tiʻa i te tiʻamāraʻa ʻia maʻiti. ʻUa ʻite au e tiʻa te Vārua Maitaʻi ʻia faʻaʻite, e faʻaʻite mai mau ʻoia ia ʻoutou i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As directed, the congregation. ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene i te hīmene, ʻA ʻoaʻoa na e Ariʻi te Fatu. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Rafael E. Pino, e Elder Hugo Montoya, nō te Hitu ʻAhuru. E hīmene mai te pupu hīmene i muri iho i te hīmene Mai te hōʻē fare mōrī. I muri mai, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Ronald Rasband, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. This is the Saturday morning session of the Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. E vai noa vau i roto i te māuruuru rahi nō te piʻiraʻa i roto i te ʻĒtārētia tei tono iāʻu ʻia ora i roto i te mau fenua e rave rahi. ʻUa noaʻa ia mātou e rave rau mau ʻite nō te huru taʻa ʻē e te au hoʻi i te mau nūnaʻa e te rauraʻa o tā rātou mau peu e tā rātou mau parau tuʻutuʻu. E peu e parau tuʻutuʻu tā tātou pāʻatoʻa. Tē vai nei nō te taʻata ʻōtahi, nō roto hoʻi i te ʻutuāfare, ʻaore rā, nō roto mai i te ʻāmuitahiraʻa e orahia ra e tātou. E tē tiʻaturi nei tātou i te tāpeʻa maitaʻi i te au i te mau parau tumu o te ʻevanelia. E faʻanahoraʻa hinaʻarohia te peu e te mau parau tuʻutuʻu nō te tāpeʻa ia tātou i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa, e te toeʻa tei riro ei patu e tiʻa ia tātou ʻia faʻaruʻe. ʻUa riro te peu ei ʻohipa, ʻaore rā e mea mātauhia i te feruriraʻa nō te hōʻē taʻata, teie taʻere, ʻaore rā te parau tuʻutuʻu, mea pinepine, e mea tā tātou e feruri, e mea faʻaʻohipa mai te huru ra ē, e mea tano noa. Faʻatiʻa mai iāʻu i te faʻahōhoʻa i te reira. Tōʻu hoa here ʻo Patricia, mea au roa nāna i te inu i te pape haʻari e te ʻai atoʻa i te māʻa haʻari. Tō māua tere mātāmua i te ʻoire nō Puebla i Mexico, ʻua haere atu māua i te hōʻē vāhi nō te hoʻo atu i te haʻari. Te pauraʻa te pape i te inuhia, ʻua ani tōʻu hoa here ʻia tāpūhia i te haʻari ʻa hōpoi mai ai te ʻiʻo. Te taeraʻa mai, ʻua māʻuteʻute te ʻiʻo, ʻua tūtūhia te huʻahuʻa riʻi ʻōporo i niʻa iho. Haʻari monamona ʻānoʻihia e te ʻōporo, ʻua riro te reira ei mea huru ʻē nō māua, terā rā i muri mai māua i te haʻapiʻiraʻa ē, e taua mea huru ʻē ra nō māua ia tōʻu hoa here. ʻAita roa atu māua i ʻamu i te haʻari ʻānoʻihia i te ʻōporo. ʻĀreʻa i Mexico, e ʻere te mea varavara, e mea tano noa te reira. I te tahi atu taime, tē tāmāʻaraʻa ra māua e tō māua nā hoa e Peretiria, e ʻua hōroʻa mai rātou i te māʻa ota. I tō māua faʻaineineraʻa i te tūtū haere i te miti papaʻa i niʻa iho, ʻua parau tō māua nā hoa ē, tē aha ra ʻōrua? ʻUa tuʻu aʻena mātou i te tiota i niʻa iho i te ʻāua ota. ʻĀua ota te tiota, ʻua riro te reira ei mea huru ʻē roa nō māua. Terā rā, i muri mai ʻua haʻapiʻi māua i taua huru ra ē, nō te māua ia e tōʻu hoa here. ʻAita māua i ʻamu i te ʻāua ota ʻānoʻihia i te tiota, terā rā, i Peretiria, te ʻāua ota tūtūhia i te tiota i niʻa iho, faʻanahoraʻa tano noa ia. Te mea tano noa nō te tahi, e huru ʻē ia nō vetahi. Tei te huru tā rātou mau peu e tā rātou mau parau tuʻutuʻu. E aha te peu e te parau tuʻutuʻu tano noa i roto i tō tātou oraraʻa? Tē nā ʻō ra Peretiteni Nelson ē, i teie mahana e mea pinepine tātou i te faʻaroʻo i te parau nō te tereraʻa ʻāpī tano noa. Mai te mea e hinaʻaro mau ʻoutou e peʻe i te hōʻē tereraʻa ʻāpī nō tā ʻoutou mau mea, tē ani nei au ia ʻoutou ʻia fāriu atu i tō ʻoutou ʻāʻau, te feruriraʻa e te vārua i tō tātou Metua i te ao ra, e i tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia, ʻia nā-reira-hia tō ʻoutou tereraʻa ʻāpī tano noa. Teie nei te tītauraʻa nō te taʻatoʻaraʻa ia. ʻAita e hiʻoraʻa mai te mea e feiā veve ʻaore rā e feiā ʻona tātou, tē haʻapiʻihia ʻaore rā ʻaita, e rūʻau ʻaore rā mea ʻāpī, te maʻi ʻaore rā te ora maitaʻi. Tē tītau nei ʻoia ʻia vaiiho te mau mea tano noa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia riro e tauturu ia tātou i te mau mea pāpū i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. ʻAita hōʻē fenua tei roto iāna te taʻatoʻaraʻa o te mea maitaʻi, e ʻaore rā te mea faʻahiahia. Nō reira, mai tā Pauro i haʻapiʻi, mai te mea tē vai nei te mau mea maitaʻi, e te faʻahiahia, e te roʻo maitaʻi, e te poupouhia ra, e tītau ia mātou i taua mau mea ra. Tē vai na te tahi mea haʻamaitaʻi ra e haʻamanaʻo i taua mau mea ra. ʻA hiʻo, e aʻoraʻa teie, e ʻere atoʻa hoʻi i te tātararaʻa manaʻo. Tē hinaʻaro nei au ia tātou pāʻatoʻa, e ʻia feruri maitaʻi i niʻa i tā tātou mau peu e te huru e ʻohipa nei i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. I rotopū i te mau peu faʻahiahia tei hiʻohia atu e mea tano noa nō te mau mero o te ʻĒtārētia, tē vai nei e maha tuhaʻa i muri nei. ʻA tahi, tā ʻoe iho, e tā te ʻutuāfare tuatāpaparaʻa i te pāpaʻiraʻa moʻa. Nō te riro ei taʻata fāriuhia i te Fatu ra ia Ietu Metia, e hopoiʻa nā te mau mero tātaʻitahi o te ʻĒtārētia i te ʻaporaʻa mai i te ʻevanelia nōna iho. E hōpoiʻa nā te mau metua te haʻapiʻiraʻa i te ʻevaneria i tā rātou mau tamariʻi. Te piti, te pure nō ʻoe iho, e tā tō ʻutuāfare. Tē faʻaue mai nei te Fatu ia tātou e ʻia tāmau noa i te pure. ʻUa hōroʻa mai te pure ia tātou i te rāveʻa nō te paraparau i tō tātou Metua i te ao ra, nā roto i te iʻoa o tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia. Te toru, haere i te pureraʻa, ʻōroʻa i te mau hepetoma atoʻa. Tē nā reira nei tātou nō te haʻamanaʻo ia Iesu Mesia e rave ana ia tātou i te ʻōroʻa moʻa. I roto i teie nei ʻōroʻa, e faʻaʻāpī te mau mero o te ʻĒtārētia tā rātou mau fafauraʻa, nō te rave i niʻa ia rātou te iʻoa o te Faʻaora e haʻamanaʻo noa iāna, e ʻia faʻatura i tāna mau faʻaueraʻa. ʻA maha, ʻia haere pinepine i roto i te ʻohiparaʻa a te hiero mā te rave i te ʻāʻai o te ʻutuāfare. ʻUa riro te ʻohipa e tufaʻa nō te tāhōʻēraʻa e te tāʻatiraʻa i te mau ʻutuāfare nō te ao mure ʻore. E aha tō tātou huru i te faʻaroʻoraʻa i teie nei nā faʻaueraʻa toʻomaha? E tufaʻa ānei te reira i roto i tō tātou oraraʻa tano noa? Tē vai nei e rave rahi mau parau tuʻutuʻu tei riro ei huru tano noa tei haʻapaʻohia e tātou, ʻoia hoʻi, i te vaiihoraʻa i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E nāhea e nehenehe ai ia tātou ʻia faʻataʻa i te mau mea tano noa i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou ʻutuāfare? I roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, tē ʻite nei tātou i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi, i roto i te Mōsia pene 55 tē parau mai, i hinaʻaro ai au ʻia tāmau maitaʻi ʻoutou mā te ʻāueue ʻore, ʻia rahi ai te ʻohipa maitaʻi. Tē au nei au i teie mau parau, nō te mea ʻua ʻite tātou te mau mea tei riro mai i te tano noa i roto i tō tātou oraraʻa, tē nā niʻa iho noa tātou i te raveraʻa i te reira. Mai te mea e tāmau maitaʻi tātou mā te ʻāueue ʻore nā roto i te ʻohipa maitaʻi, e tūʻati tā tātou peu i te mau parau tumu o te ʻevaneria, e tauturu te reira e ʻia vai pāpū noa tātou i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. ʻUa aʻo atoʻa mai Peretiteni Nelson: ʻA tāauahi i tō ʻoutou tereraʻa ʻāpī tano noa nā roto i te tātarahaparaʻa i te mau mahana atoʻa. ʻA ʻimi e ʻia viʻiviʻi ʻore hau atu ʻoutou i roto i te manaʻo, te parau, e te ʻohipa. ʻA aupuru ʻia vetahi ʻē, tāpeʻa noa i te hiʻo ātea mure ʻore. ʻA faʻaʻūʻana maitaʻi i tō ʻoutou mau piʻiraʻa. E noa atu tā ʻoutou mau tāmataraʻa, e au mau taeaʻe, e au mau tuahine here ē, ʻa ora i te mahana tātaʻitahi ʻia ineine hau atu ʻoutou nō te fārerei i tō ʻoutou rāhu nui. I teie nei, e ʻere faʻahou te mea huru ʻē nō māua tōʻu hoa here Patricia, te ʻamuraʻa i te ʻiʻo haʻari ʻānoʻihia i te ʻōporo. E inaha, ʻua au roa hoʻi māua i te reira. ʻAreʻa rā e ʻohipa te faʻateiteiraʻa tei hau atu i te auraʻa nō te māʻa, e tumu parau tei tūʻati i te ora mure ʻore. Tē pure nei au ē, ʻia fāriʻi tō tātou huru tano noa i te mau ʻite tei faʻaʻite i te ʻoaʻoaraʻa hope ʻore, tei tohuhia nō te haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua. E ʻia faʻaʻohipahia te reira e tiʻa ai ia tātou i te parau ē, pārahi iho ra mātou mā te ʻoaʻoa. Tē faʻaʻite pāpū nei au i teie nei, nā tino 15 tā tātou e pāture, perofeta, e hiʻo, e heheu parau mā te moʻina ʻore, Peretiteni Russell M. Nelson, faʻaʻite pāpū nei au ē, e parau mau te ʻĒtārētia a Iesu Mesia, i te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻo Iesu tō tātou Faʻaora, e tō tātou Tāraʻehara. I testify that the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints is true. I especially testify of Jesus Christ. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻo Iesu tō tātou Faʻaora, tō tātou Tāraʻehara, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. The eternal principle of love is manifested. Te parau tumu mure ʻore o te here e ʻitehia ai te reira mā te ora i nā faʻaueraʻa rahi e piti. Hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra, mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, e te vārua, e te manaʻo, e te pūai, e ʻia here i tō taʻata tupu mai iā ʻoe iho na. Haʻamanaʻo nei au i tōʻu tau toʻetoʻe mātāmua i Utah nei, hiʻo na i te mau vāhi atoʻa. Nō roto mai au i te mētēpara nō Sodovan, te mahana mātāmua, ʻoaʻoa roa vau i te reira. Tau mahana ra i muri mai, ʻua tiʻa iāʻu ʻia tiʻa i poʻipoʻi roa, nō te ope i te hiona. Hōʻē poʻipoʻi i roto i te vero hiona, tē tahetahe nei au i te hau, i te ʻōperaʻa i te hiona, ʻua ʻite au i tōʻu taʻata tupu i te ʻiritiraʻa i te ʻōpani nō te ʻope i te hiona. Mea huru paʻari aʻe ʻoia iāʻu, i manaʻo atu ra vau e ani ʻoia iāna. Taeaʻe, hinaʻaro ānei ʻoe i te tauturu? ʻAtaʻata mai ʻoia, ʻua parau mai, māuruuru Elder Montoya. I reira, tūraʻi mai nei ʻoia i tāna mātini ʻope hiona i rāpae. Faʻahuru noa nei te mātini, e i roto noa 4 miniti, ʻua tāmāhia te tāʻatoʻaraʻa o te hiona i mua i tōna fare. Tere mai nei ʻoia i te tahi pae o te purōmu i tāna mātini, e ui mai nei ʻoia iāʻu. Elder, hinaʻaro ānei ʻoe i te tauturu? ʻUa ʻataʻata vau, e ʻua pāhono atu vau, ʻoia mau, maitaʻi, ʻoia, māuruuru maitaʻi. Tē hinaʻaro nei tātou e tauturu i te tahi e te tahi, nō te mea ʻua here tātou i te tahi e te tahi. E te hinaʻaro o tōʻu taeaʻe, ʻua riro ia e hinaʻaro nōʻu iho, e tōʻu, ʻua riro ia nōna. Noa atu te reo e parauhia ra e tōʻu taeaʻe, e ʻaore rā nō tei hea fenua ʻoia, tē here nei tātou te tahi e te tahi, nō te mea e taeaʻe tātou, e mau tamariʻi nō te hōʻē ā Metua. Tē ʻite faʻaararaʻahia mai te aupururaʻa, ʻua parau te Peresideni Nelson ē, e faʻaʻohipa mātou i te hōʻē arataʻiraʻa ʻāpī, e te moʻa aʻe nō te haʻapaʻo, e nō te aupuru ia vetahi ʻē. Iāʻu nei, moʻa aʻe tōna auraʻa, te iho taʻata, hōhonu atu ā, piri mai te ʻēʻa o te Faʻaora, ʻia here te hōʻē i te tahi, te tahi i te tahi. ʻAita i rave ʻia ʻape i te huru nō te ʻōfaʻi faʻaturoriraʻa nō vetahi ʻē. ʻAita atoʻa e rave i te ʻiteraʻa i te mamae i niʻa i te purōmu, e ʻaore rā e haʻapaʻo. ʻA rave anaʻe tātou i te mau rāveʻa atoʻa o te mau faʻanahoraʻa nō te tauturu i tō tātou taʻata tupu, noa atu ʻo te taime mātāmua te reira e ʻa tahi nei tātou e fārerei iāna i roto i teie nei oraraʻa. Nō te aha te here i te Atua ʻo te faʻaueraʻa rahi mātāmua? Nō tōna auraʻa ia nō tātou. E mau tamariʻi tātou nōna. E tē hiʻo mai nei ʻoia ia tātou i tō tātou haʻamaitaʻiraʻa, tē tūruʻi nei tātou i niʻa iāna, e tē pāruru ʻoia ia tātou nō tōna here ia tātou. I roto i tōna faʻanahoraʻa, tē vai nei te parau nō te māʻitiraʻa, e rave iho ā tātou i te hape. E hōroʻa mai ʻoia i te tiʻamāraʻa nō te tāmataraʻa e ʻia faʻahemahia tātou. Terā rā, e rave tātou i te hape, ʻaore rā ʻia topa roa i roto i te faʻahemaraʻa, e hōroʻa mai te ʻōpuaraʻa i te tahi Faʻaora, i reira e nehenehe ai tātou e faʻaorahia e e hoʻi i mua i tōna aro. Te ʻumeʻumeraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, e nehenehe te reira e faʻatupu i te mataʻu i niʻa i te tupuraʻa o te mau fafauraʻa tei haʻapaʻohia nō tātou. ʻA tae hoʻi, ʻa tiʻaturi i tō tātou Metua. E haʻapaʻo ʻoia i tāna fafauraʻa, e nehenehe tātou e ʻapo i te mea tāna e hinaʻaro ia tātou i haʻapiʻi. Noa atu ʻia ravehia mā te ʻāfaro, nā te ʻohipa e tupu i roto i tō tātou oraraʻa, e nehenehe e taui mai te maitaʻi ʻopa atu ai i te ʻino, mai te ʻoaʻoa ʻopa atu ai i te ʻoto. E pāhono mai te Atua i tā tātou mau pure, nā roto i tōna aroha mure ʻore e te here, e i teie taime e au iāna. ʻUa marō te pape i te vāhi i noho ai ʻo Eria. ʻUa fati te fana ʻauri maitaʻi roa o Nephi. ʻUa faʻaʻinohia te hōʻē tamaiti ʻāpī, e ʻua tiʻavaruhia i rāpae i te fare haʻapiʻiraʻa. Te tīaʻi maororaʻa i te ʻaiū ʻāpī e inaha ʻua pohe i muri noa mai i tōna fānauraʻahia mai. E taui te mau faʻanahonahoraʻa. ʻIa taui anaʻe te mau faʻanahonahoraʻa mai te maitaʻi e tae atu i te ʻino, e te au ʻore, nehenehe tātou ʻia ʻoaʻoa. Nō te mea, eʻita te ʻoaʻoa e tūruʻi i niʻa i te mau faʻanahonahoraʻa. Terā rā, tei niʻa i tō tātou huru e tae atu i te mau faʻanahonahoraʻa. Mai tā te Peresideni Nelson i parau, te ʻoaʻoa tā tātou e aumiʻi, ʻaore reʻa ʻohipa e te mau faʻanahoraʻa o tō tātou oraraʻa e te mau mea atoʻa e faʻaruruhia, e haʻatumuhia i tō tātou oraraʻa. Nehenehe tātou e pārahi i muri, mā te tīaʻi i te mau faʻanahonahoraʻa ʻia taui ia rātou iho, e ʻaore rā, nehenehe tātou e hiʻo e ʻāfaʻi mai i te faʻanahoraʻa ʻāpī. ʻUa haere ʻo Eria i Tarefate, i te reira te hōʻē vahine ivi ʻo tei hōroʻa nāna i te māʻa e te inu. ʻUa hāmani Nephi i te hōʻē fana rāʻau, e ʻua ani i tōna metua tāne i hea ʻoia e haere ai nō te māʻa. ʻUa faʻatupu te nau taʻata i te hōʻē faʻaroʻo rahi i roto i te Faʻaora ia Iesu Mesia, e ʻua tiʻaturi i roto i te faʻanahoraʻa nō te ora. Tō rāua here i teie ʻaiū tīaʻi maorohia e tei pohe tāʻue, ʻua hau ia i tō rāua māuiui. I tōʻu faʻaroʻoraʻa i te uiraʻa, e te Metua i te ao ra, tō reira ānei ʻoe? Faʻaroʻo ānei ʻoe, e pāhono ānei ʻoe i te pure a te tamaiti? Tē hinaʻaro nei au i te pāhono, i vai nā ʻoe teie ʻoia, e vai ā ʻoia i te mau taime atoʻa nō ʻoutou e nōʻu. Tāʻu vahine e ʻo vau iho nei, e ʻimi nei māua i te mau rāveʻa atoʻa e pihaʻi iho tā māua mau tamariʻi i te mau taime, i te mau faʻanahonahoraʻa, ʻaore rā e hiʻoraʻa. Te tamariʻi e tōna huru, tō rātou faufaʻa i te Atua e mea rahi. Taʻa noa atu, tae noa atu i te mau haʻafifiraʻa, te mau hara, e te mau paruparu tā rātou e ora ra, ʻua here te Atua ia rātou, ʻia nā reira atoʻa tātou. I tōʻu fāriʻiraʻa i te ʻīpīraʻa e i te tiʻamana faʻatere, te mahana hopeʻa hou ʻa rave ai māua i Roto Miti, ʻua ʻāmui mai tā māua mau tamariʻi e tō rātou mau ʻutuāfare. I reira māua i te faʻaʻiteraʻa i tō māua here i te māuruuru. ʻUa taʻi rātou pauroa. I muri mai i te haʻamaitaʻiraʻa o taua rā, ʻua hōroʻa tāʻu tamariʻi paʻari roa aʻe i te mau parau māuruuru nō niʻa i te iʻoa o te feiā atoʻa nō te here rahi tei hōroʻahia e māua, mai tō rātou fānauraʻahia mai e tae roa mai i teie nei. ʻA parahi ia rātou ra, ʻa faʻaea ia rātou ra, e hōpoi ā te faʻaraveraʻa haʻamauhia e te faʻanahoraʻa Atua ra, ʻeiaha rā e moʻe tātou i te ʻāmui atu i roto i te faʻaʻoʻoraʻa e tā tātou mau tamariʻi. Mea pāpū te here o tō tātou Metua i te ao ra nō tāna mau tamariʻi tātaʻitahi. ʻAita vau i ʻite nāhea ʻoia i te ʻohiparaʻa terā rā, tē rave ra ʻoia, ʻua hōʻē ʻoia i tāna matahiapo i roto i te ʻohiparaʻa e te hanahana o te Metua, nō te faʻatupu i te tāhuti ʻore e te ora mure ʻore o te taʻata nei. E ʻua tono mai rāua i te Vārua Maitaʻi nō te arataʻi ia tātou, te tāmahanahana ia tātou, e nō te tāmarū ia tātou. ʻUa faʻaue ʻoia i tāna Tamaiti here nō te poiete i teie nei ao. ʻUa faʻaue ʻoia ia Atamu e rāua ʻo Eva, ʻua hōroʻa ia rāua i tō rāua tiʻamāraʻa. ʻUa tono noa mai ʻoia i te mau veʻa, i te roaraʻa o te mau matahiti ʻaore e taime e tuʻu ā, ʻia nehenehe tātou e fāriʻi i tōna here i tāna mau faʻaueraʻa. Tei reira atoʻa hoʻi ʻoia i roto i te uru rāʻau moʻa. ʻA parau ai ʻoia, teie tāʻu Tamaiti here, ʻa faʻaroʻo iāna. Tē tiʻaturi nei au, te here teitei roa aʻe, ʻoia hoʻi i te taime i roto i te ō nō Tetetemane, te vāhi pure ai te Tamaiti o te Atua ra. Nevertheless, not as I will, but as thou wilt. I have noticed that the small Tē ʻite nei au ē, te iti o te tuhaʻa nei, o te tuhaʻa tei nehenehe iāʻu ʻia hāroʻaroʻa i te tāraʻehara o Iesu Mesia, tei haʻamāraʻa i tōʻu here nō te Metua e tāna Tamaiti, e ʻua faʻaiti tōʻu hinaʻaro i te hara, e te faʻaroʻo ʻore, e ʻua haʻamāraʻa i tōʻu hinaʻaro ʻia maitaʻi, e ʻia hau atu ā i te maitaʻi. ʻUa haere ʻo Iesu mā te mataʻu ʻore, mā te tuaperepere ʻore i roto i te ō o Tetetemane, mā te tiʻaturi i tōna Metua. ʻUa fāriʻi ʻoia i te māuiui, i te mau hāmani ʻino, ʻua faʻahapahia, ʻua haʻavāhia, e ʻua faʻatataurohia ʻoia. I tōna taime ʻoto rahi i te māuiui roa i niʻa i te tatauro, ʻua feruri ʻo Iesu i te hinaʻaro o tōna metua vahine e tāna pipi herehia. ʻUa hōroʻa ʻoia i tōna ora. I te toru o te mahana ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia, e ʻua They hope we will choose to keep our covenants and return to their presence. This second state is not our final state. We do not belong to this earthly home, but rather we are eternal beings living temporary experiences. E ʻere tātou nō te ʻutuāfare tino nei, terā rā, maoti e feiā mure ʻore tātou e ora nei hōʻē tau tāmataraʻa. ʻO Iesu te Mesia, te Tamaiti a te Atua ora, e tē ora nei ʻoia, e nō te mea tē ora nei ʻoia, e ora te mau tamariʻi atoʻa a te Atua, e a muri noa atu, e māuruuru maitaʻi nō tāna tāraʻehara, e nehenehe tātou pāʻatoʻa e ora ʻāmui ʻo rātou, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. My dear brothers and sisters, E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, i roto i te Puta a Moromona tē faʻahiti pinepinehia nei te parau i teie nei mahana, nō te piʻi i te taʻata ʻia vai ara i te parau aʻo, i te mau parau fafau, e i te mau haʻapiʻiraʻa. I roto i tāna aʻoraʻa hopeʻa, ʻua parau te ariʻi Peniamina i te taʻata, e faʻaroʻo mai i tāʻu nei mau parau, ʻo tāʻu e aʻo atu ia ʻoutou i teie nei mahana. ʻIa haʻafatafata tō ʻoutou tariʻa, ʻia faʻaroʻo ʻoutou, e i tō ʻoutou ʻāʻau ʻia māramarama ʻoutou. E tō ʻoutou manaʻo ʻia tiʻa i te mau parau ʻaro a te Atua, ʻia faʻaʻitehia mai i mua i tō ʻoutou nā mata. E vāhi mai te reira atoʻa te ʻāmuiraʻa rahi. E haere mai tātou nō te faʻaroʻo i te parau aʻo nō teie nei mahana. ʻIa ʻohipa parau mau tātou i te mau taime atoʻa, i mua i te Fatu e i tāna ʻevanelia. Te manaʻo i tae pūai mai i niʻa iāʻu i teie nei mahana, ʻo te faufaʻa rahi ïa nō te faʻaʻāpīraʻa i tā tātou parau fafau i te Puta a Moromona, tā Iotefa Temita i parau ʻo te puta tano roa aʻe i roto i te mau puta atoʻa i niʻa i te fenua nei. Teie i roto i tōʻu rima te hōʻē Puta a Moromona. Nō te matahiti 1970, e mea faufaʻa roa te reira iāʻu. ʻIa hiʻo e mea tahito, e te marau. ʻAita rā e puta faufaʻa aʻe i teie puta, nō tōʻu oraraʻa, e tōʻu ʻiteraʻa pāpū. I te taiʻoraʻa vau i te reira, te noaʻaraʻa tōʻu ʻite, nā roto i te Vārua ē, ʻo Ietu Metia te Tamaiti a te Atua, ʻo ʻoia tōʻu Faʻaora, ʻo te mau pāpaʻiraʻa moʻa te parau a te Atua, e ʻua faʻahoʻihia mai te ʻevanelia. Tei te hōhonu roa iāʻu terā mau parau mau. Mai tā te perofeta Nephi i parau, tē ʻoaʻoa nei tōʻu vārua i te mau mea a te Fatu. Teie tōna ʻāʻamu. I tōʻu ʻāpīraʻa i mitionare, ʻua peʻe au i te parau aʻo a Elder Marion D. Hanks, tei tere mai i tō mātou mitioni. E peretiteni tahito ʻoia nō te mitioni nō Peretāne. E piti mitionare tāna i niʻa nei i teie nei mahana. ʻO Elder Jeffrey R. Holland e Elder Quentin L. Cook. Mai tāna i rave e tāna mau mitionare i Peretāne, ʻua tuʻu mai ʻoia i te ʻōpuaraʻa e taiʻo i te hōʻē Puta a Moromona ʻāpī, e piti aʻe taime. ʻUa rave au i te reira, i te taiʻoraʻa mātāmua, e tāpaʻo, ʻaore rā e rēni i te mau parau e faʻatoro i niʻa ia Ietu Metia. ʻO te parau pāpū hoʻi nōna. E pēni tara ʻuteʻute tāʻu i rave, e ʻua rēni au e rave rahi ʻīrava. I te piti o te taime, ʻua nā ʻō mai Elder Hanks ē, e faʻaʻū i te mau parau tumu e te haʻapiʻiraʻa tumu o te ʻevanelia, ʻua faʻaʻohipa ïa vau i te ninamu nō te reira mau ʻīrava. ʻUa taiʻo vau i te Puta a Moromona e piti taime mai te parauhia mai, e piti faʻahou ā taime, mā te tāpaʻo i te ʻū reʻareʻa e te ʻereʻere, i te mau ʻīrava tāʻu i tāpeʻa mai. Mai tā ʻoutou e ʻite ra, ʻua tāpaʻopaʻo vau i te mau ʻīrava. E hau atu tei tupu i roto i tāʻu taiʻoraʻa i te tāpaʻoraʻa ʻīrava noa. I te taiʻoraʻa vau i te Puta a Moromona, mai te haʻamataraʻa i te hopeʻa, ʻua ʻī au i te here rahi nō te Fatu. ʻUa putapū vau i te ʻite nō te parau mau o tāna mau haʻapiʻiraʻa tei aʻa hōhonu roa i roto iāʻu, nā reira atoʻa te tano o te reira nō teie nei mahana. ʻUa tano roa te upoʻo parau o te puta, te tahi faʻahou ʻite nō Ietu Metia. Nā roto i te tuatāpaparaʻa e te ʻite pae vārua tāʻu i fāriʻi, i riro ai au ei mitionare nō te Puta a Moromona, e ei pipi nā Ietu Metia. I teie nei mahana, te hōʻē mitionare rahi roa aʻe nō te Puta a Moromona, ʻo te peretiteni Russell M. Nelson ïa. I te piʻi ʻāpīraʻahia ʻoia ei ʻāpōsetolo, e vauvauraʻa tāna i hōroʻa i Accra, i Ghana. E feiā tiʻaraʻa teitei aʻo, tei tae mai, mai te hōʻē ariʻi nō te hōʻē ʻāti ʻĀfirita, e tei pāparau mai nā roto i te tahi huri parau. E mea paʻari ʻoia i niʻa i te parau nō te Pīpīria. ʻUa here ʻoia i te Fatu. I muri iho i tāna aʻoraʻa, ʻua haere mai te ariʻi iāna ra, mā te ui mai nā roto i te reo Peretāne pāpū, ʻO vai hoʻi ʻoe? Faʻataʻa atu ra te peretiteni Nelson ē, ʻua faʻatōroʻahia ʻoia ei ʻāpōsetolo nā Ietu Metia. ʻUa ui mai ra te ariʻi ē, e aha tā ʻoe e nehenehe e haʻapiʻi mai nō niʻa ia Ietu Metia? Rave aʻera te peretiteni Nelson i te Puta a Moromona e fefeu atu ra i te 3 Nephi 11. Taiʻo ihora te peretiteni Nelson rāua te ariʻi i te aʻoraʻa a te Faʻaora i te mau ʻāti Nephi. Inaha ʻo vau nei ʻo Ietu Metia, ʻo tā te mau perofeta i faʻaʻite mai e tae mai i te ao nei, ʻo vau nei te māramarama e te ora o teie nei ao. Toro aʻera te peretiteni Nelson i te ariʻi i terā Puta a Moromona, e pāhono ihora te ariʻi, E nehenehe tā ʻoe e hōroʻa mai i te taiamani e te poe. ʻAita rā e hau aʻe te faufaʻa i te ʻite ʻāpī nō niʻa i te Fatu Iesu Mesia. E ʻere teie i te hiʻoraʻa ʻōtahi nō te faʻaʻiteraʻa tō tātou perofeta here i te Puta a Moromona. E mau Puta a Moromona tāna i hōroʻa e hānere taʻata, mā te hōroʻa atoʻa i tōna ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia. ʻIa fārerei te Peretiteni Nelson i te mau manihini, te mau peretiteni, te mau ariʻi, te mau raʻihau, te mau faʻatere taiete, te mau faʻatere tāʻatiraʻa, te mau faʻatere faʻaroʻo, i te pū faʻatere a te ʻĒtārētia nei, ʻaore rā i tō rātou iho vāhi, mā te tura, e toro ʻoia i teie puta pāpaʻiraʻa moʻa i heheuhia mai. E rave rahi mea tāna e nehenehe e hōroʻa, tei vehihia i roto i te pāpī e faʻanehenehe, e tuʻuhia i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, i niʻa i te ʻiri ʻohiparaʻa, i niʻa i te tahi paepae, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa i tōna tere. ʻAita rā, e hōroʻa ʻoia i te mea taoʻa rahi roa iāna, hau atu i te poe e te taiamani, mai tā terā ariʻi i parau. ʻUa parau te Peretiteni Nelson ē, tei te mau parau mau o te Puta a Moromona te mana nō te faʻaora i te maʻi, tāmāhanahana, faʻahoʻi, aupuru, haʻapūai, faʻanā, e faʻaʻoaʻoa i tō tātou vārua. ʻUa hiʻo vau i te mau Puta a Moromona i te tāpeʻa-maitaʻi-raʻahia i roto i te rima o te taʻata tei fāriʻi i te reira, i te rima o tō tātou perofeta a te Atua. ʻAita e hōroʻa rahi aʻe. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua fārerei ʻoia i te vahine rahi nō te fenua Gambie, i tōna piha tōroʻa. E ʻua toro atu mā te haʻehaʻa i te hōʻē Puta a Moromona. ʻAita ʻoia e faʻaea i reira, ʻua fefeu ʻoia i te reira nō te taiʻo iāna, nō te haʻapiʻi, e nō te parau pāpū nō Iesu Mesia, nō tāna tāraʻehara, e tōna here i tāna mau tamariʻi atoʻa, i te mau vāhi atoʻa. Tē rave nei tō tātou perofeta ora i tāna tuhaʻa nō te tīruvi i te fenua i te Puta a Moromona. ʻEita rā tāna e nehenehe e ʻiriti i te mau faʻatuea ʻāravai o ʻōna anaʻe. ʻIa peʻe tātou iāna e tiʻa ai. Nō te faʻauru o tōna hiʻoraʻa, ʻua tāmata vau i te ʻōpere i te Puta a Moromona, mā te haʻehaʻa e te ʻanaʻanatae rahi. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua tonohia vau i Mōtapia, Mozambique. Tē tāfifi nei te huiraʻatira o te fenua nehenehe i te veve, te fifi paea, te ʻohipa ʻore, te mau vero, e te ʻārepurepuraʻa poritita. E tura rahi nōʻu te fārereiraʻa i te peretiteni o te fenua, iā Filipe Nyusi. I tāna aniraʻa, ʻua pure au nōna e nō tōna fenua. ʻUa parau atu vau iāna ē, tē patu ra tātou i te hōʻē hiero nō Iesu Mesia i tōna fenua. I te hopeʻa o te fārereiraʻa, ʻua toro atu vau iāna i te hōʻē Puta a Moromona. Reo Pōtiti, tōna reo tumu. I tōna fāriʻi-maitaʻi-raʻa i te puta, ʻua parau pāpū atu vau iāna i te tīaʻiraʻa e te parau fafau nō tōna nūnaʻa e vai ra i roto i te mau parau a te Fatu i niʻa i te mau ʻapi. I te tahi atu taime, ʻua fārerei māua taʻu vahine ʻo Melanie i te ariʻi e te ariʻi vahine ra Letsie toru nō Lesotho, i tō rāua fare. Nō māua te taime rahi o tō māua tere, ʻo te tororaʻa ia iā rāua i te hōʻē Puta a Moromona. E i reira i faʻaʻite atu ai i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. ʻIa hiʻo vau i muri i te ʻohipa i tupu, e i te tahi atoʻa mau ʻohipa, e ʻīrava pāpaʻiraʻa moʻa nō te mau mahana hopeʻa nei e puta mai i te feruriraʻa. ʻIa porohia atu te ʻīraʻa o tāʻu ʻevanelia e te feiā paruparu e te haʻehaʻa hoʻi i te mau hopeʻa o te ao nei, e i mua hoʻi i te mau ariʻi e te feiā faʻatere hau. ʻUa hōroʻa vau i te Puta a Moromona i te tiʻahau nō ʻInitia, ʻo Pandi tāne, i Genève, i te hau ʻāmui, e i te pātereareha hanahana ra iā Bartolomeo tāne nō te ʻĒtārētia faʻaroʻo Orthodox, e tē vai atu ra. ʻUa ʻite au i te pārahi ra te Vārua o te Fatu iā mātou, i te tororaʻa vau iā rātou i te ʻōfaʻi tumu nō tā tātou haʻapaʻoraʻa, e i te faʻaʻiteraʻa vau i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia, te ʻōfaʻi tihi nō tō tātou faʻaroʻo. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻaita e tītauhia ʻia haere i te fenua Mōtapia e i ʻInitia, ʻaore rā ʻia fārerei roa i te mau ariʻi, te mau faʻatere nō te hōroʻa i teie puta haʻapiʻiraʻa moʻa e te parau fafau. Tē ani nei au iā ʻoutou, i teie nei mahana, ʻia hōroʻa i te hōʻē Puta a Moromona i tō ʻoutou mau hoa e te mau fētiʻi, te mau ʻohipa, te hoa ʻohipa, te taʻata faʻaineine tuʻe pōpō, ʻaore rā, te taʻata hoʻo i te mātete. Tītauhia te mau parau a te Fatu i roto i te puta nō rātou, tītauhia te mau pāhonoraʻa i te mau uiraʻa nō te oraraʻa tāmahana, e nō te ora mure ʻore e tae mai. Tītauhia ʻia ʻite rātou i te ʻēʻa nō te fafauraʻa tei faʻatāravahia i mua iā rātou, nā reira atoʻa te here tāmau o te Fatu iā rātou. Tei roto pauroa i ʻō nei, i roto i te Puta a Moromona. ʻIa toro ʻoutou i te hōʻē Buka a Moromona ia rātou, tē haʻamatara ra ia ʻoutou i tō rātou manaʻo, e tē haʻamāhorahora ra i tō rātou ʻāʻau i te parau a te Atua. ʻAita e tītauhia ʻia ʻāfaʻi atu ʻoutou i te puta neʻineʻi. Nehenehe noa e hōroʻa ʻōhie i te reira nā niʻa i te niuniu, nā roto atu i te tuhaʻa pāpaʻiraʻa moʻa o te faʻaauraʻa roro uiraʻa vairaʻa puta ʻevaneria. ʻA feruri i te feiā atoʻa e haʻamaitaʻihia maoti te ʻevaneria i roto i tō rātou oraraʻa, e reira ʻa hāpono atu i te Buka a Moromona mai roto atu i tā ʻoutou niuniu. E ʻeiaha ʻia moʻe ʻia tuʻu atu i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, e te huru te puta i haʻamaitaʻi i tō ʻoutou oraraʻa. E aʻu mau hoa here, ei ʻāpōsetolo nā te Fatu, tē ani nei au ia ʻoutou ʻia peʻe i tō tātou perofeta here, te Peretiteni Nelson, i te tīruviraʻa i te fenua i te Buka a Moromona. E mea tītau-roa-hia hoʻi. Tītauhia ʻia rave i teie nei terā ʻohipa. Tē parau fafau nei au ia ʻoutou ē, e ʻāmui ʻoutou i te ʻohipa faufaʻa roa aʻe i niʻa i te fenua. Te haʻaputuputuraʻa i tō ʻĪteraʻera, ʻa faʻaūruhia ai ʻoutou ʻia toro i te rima i te feiā tei faʻaʻerehia i te parau mau, nō te mea ʻaita rātou i ʻite te vāhi i te reira e ʻitehia mai ai. Tītauhia tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, e te ʻite nō te tauiraʻa te puta i tō ʻoutou oraraʻa, e nō te haʻafaʻatata atu raʻa ia ʻoutou i te Atua e i tōna hau, e i tāna mau parau ʻoaʻoa rahi. Tē parau pāpū nei au ē, e ʻōpuaraʻa hanahana i faʻaineinehia e te Buka a Moromona i ʻAmerika Tahito ra nō te tae mai, e nō te faʻaʻite i te parau a te Atua, nō te hōpoi i te mau vairua ia Iesu Mesia ra, e i tāna ʻevaneria i faʻahoʻihia mai i teie nei mahana, i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. We express gratitude. Tē faʻatae atu nei mātou i te māuruuru rahi i te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square, nō te pehe nehenehe tā rātou i hōroʻa mai i teie poʻipoʻi. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō teie tuhaʻa pureraʻa, ʻo tō tātou ia perofeta here, te Peretiteni Russell M. Nelson. E peʻehia mai tāna aʻoraʻa e te pupu hīmene, ʻo tē ʻōpani mai i teie pureraʻa i te hīmene Vous créatures du grand Dieu. E hōroʻahia mai te pure hopeʻa e Elder Taylor Godoy nō te Hitu ʻAhuru. Actually, it's like this. There we go. My beloved brothers and sisters, E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, māuruuru ia ʻoutou pāʻatoʻa nō teie tuhaʻa pureraʻa faʻaūruhia. Mai tā tātou ʻāmuiraʻa i te ʻāvaʻe ʻēperēra i maʻiri aʻenei e tae mai i teie taime, ʻua ʻite tātou e rave rahi mau ʻohipa i te ao nei, mai te mau ʻohipa e haʻamāuiui i te ʻāʻau e tae roa atu i te mau ʻohipa faʻahiahia roa. Tē ʻoaʻoa nei mātou i te parau faʻaʻite nō niʻa i te ʻāmuiraʻa rahi a te feiā ʻāpī tei faʻatupuhia nā te ao nei. I roto i te reira mau ʻāmuiraʻa, ʻua haʻapiʻi tā tātou feiā ʻāpī hanahana ē, noa atu te ʻohipa e tupu i roto i tō rātou oraraʻa, nō roto mai i tō rātou pūai rahi i te Fatu. Tē ʻoaʻoa nei mātou i te mea ē, e rahi noa atu ra te mau hiero e patuhia nā te ao nei. Nā roto i te haʻamoʻaraʻa o te hiero ʻāpī tātaʻitahi, e tae mai te hōʻē pūai hanahana hau atu i roto i te ao nei, nō te faʻaitoito ia tātou e nō te pātoʻi i te mau tautoʻoraʻa pūai a te ʻenemi. Te hāmani-ʻino-raʻa, ʻo te mana ia o te ʻenemi. E hara rahi. ʻEi peretiteni nō te ʻĒtārētia, tē haʻapāpū nei au i te mau haʻapiʻiraʻa a te Fatu a Iesu Mesia i niʻa i taua fifi ra. Tē hinaʻaro nei au e parau pāpū maitaʻi atu. Te mau huru hāmani-ʻino-raʻa atoʻa o te mau vahine, te mau tamariʻi ʻaore rā tētahi atu, e ʻohipa ʻino rahi ia i mua i te Fatu. E taʻi ʻoia, e e taʻi au, i te mau taime atoʻa e haʻapēpēhia te hōʻē taʻata. E taʻi ʻoia, e e taʻi tātou pāʻatoʻa, nō te taʻata tātaʻitahi tei fāriʻi i te mau huru hāmani ʻino raʻa atoʻa. Te feiā e rave i te reira mau ʻohipa haʻiriʻiri, e ʻere ïa i mua noa i te ture a te taʻata e amo ai rātou i te hopoiʻa, e faʻaruru atoʻa rā rātou i te riri ʻuʻana o te Atua. E rave rahi matahiti i teie nei tō te ʻĒtārētia raveraʻa e rave rahi rāveʻa nō te tauturu, nō te pāruru, i mua i te mau hāmani ʻino raʻa i te mau tamariʻi iho ā rā. E rave rahi rāveʻa tauturu i niʻa i te tahua natirara a te ʻĒtārētia. E tē ani nei au ia ʻoutou ʻia tuatāpapa i te reira. ʻUa haʻamauhia te reira mau arataʻiraʻa nō te pāruru i te taʻata hapa ʻore. Tē faʻaitoito nei au ia tātou tātaʻitahi ʻia ara maitaʻi i niʻa i te mau taʻata atoʻa e riro i te hāmani ʻinohia, e ʻia haʻaʻoiʻoi nō te pāruru ia rātou. Eʻita te Faʻaora e faʻatiʻa i te mau hāmani ʻino raʻa, e ei mau pipi nāna, eʻita atoʻa tātou. E mau rāveʻa peʻapeʻa ʻē atu ā tā te ʻenemi. I roto i te reira tē vai ra tāna mau tautoʻoraʻa nō te haʻapōiri i te ʻōtiʻa i rotopū i te mea parau mau e i te mea hape. Nā te rahiraʻa haʻamāramaramaraʻa e vai nei, e haʻafifi rahi nei ʻia faʻataʻa i te parau mau. Tē faʻahaʻamanaʻo mai nei teie tāmataraʻa iāʻu i te hōʻē ʻohipa tā māua ʻo te tuahine Nelson i fārerei, i tō māua haereraʻa e fārerei i te hōʻē tiʻa faʻatere i roto i te hōʻē fenua, e mea iti roa te taʻata tei faʻaruʻe i te parau nō Iesu Mesia. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua roʻohia teie hoa rūʻau i te maʻi rahi. ʻUa parau mai ʻoia ia māua ē, i terā rahiraʻa mahana ʻa tāroa noa ai ʻoia i niʻa i te roʻi, pinepine ʻoia i te hiʻo noa i te aroaro fare, ma te ui ē, e aha te mea parau mau? E rave rahi i niʻa i te fenua nei, ʻo tei faʻaʻerehia i te parau mau nō te mea noa ē, ʻaita rātou i ʻite i te vāhi te reira e ʻitehia mai ai. E hinaʻaro te tahi pae e tūraʻi ia tātou ʻia tiʻaturi ē, e mea tāʻōtiʻahia te parau mau, e e tiʻa i te taʻata tātaʻitahi ʻia faʻaoti ʻoia iho i te mea parau mau. E riro te reira huru tiʻaturiraʻa ei moemoeā nō te feiā e feruri hape ē, eʻita atoʻa rātou e amo i te hopoiʻa i mua i te Atua. E te mau taeaʻe, te mau tuahine here ē, te Atua te puna nō te mau parau mau atoʻa. Tē fāriʻi nei te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, i te parau mau taʻatoʻa tā te Atua e faʻatae mai nei i tāna mau tamariʻi. Tei haʻapiʻihia mai i roto ānei i te hōʻē fare tuatāpaparaʻa ihi, ʻaore rā, nā roto mai ānei i te hōʻē heheuraʻa ʻāfaro tiʻa nō roto mai iāna. Nā niʻa atu i teie terōno i teie mahana e ananahi, e faʻaroʻo noa mai ā ʻoutou i te parau mau. ʻA tāpaʻo i te mau manaʻo ʻo tei faʻatupu i te ʻanaʻanatae i roto ia ʻoutou, e te mau manaʻo tei puta mai i roto i tō ʻoutou vārua, e ʻua vai roa i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. ʻA ani i te Fatu nā roto i te pure ʻia haʻapāpū mai ē, e parau mau te mau mea tā ʻoutou e faʻaroʻo. ʻUa here au ia ʻoutou e tōʻu mau taeaʻe, mau tuahine. Tē pure nei au ʻia hōroʻa mai teie ʻāmuiraʻa i te ʻoaʻoa pae vārua tā ʻoutou e ʻimi nei. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our gracious Father in heaven, Tō mātou Metua here i te ao ra, i te hopeʻaraʻa o teie nei ʻāmuiraʻa, teie mātou i mua iā ʻoutou, iā ʻoe na, ma te ʻāʻau matara, nō te haʻamaitaʻi e haʻamāuruuru iā ʻoe, nō te mau haʻamaitaʻiraʻa. Tōna, te tāraʻehara tā ʻoe Tamaiti Ietu Metia. Nō te, ʻia roaʻa iā mātou te ʻiritiraʻa i te mau hara. Māuruuru mātou iā ʻoe nō te tino 12 ʻāpōsetolo. Haʻamaitaʻi iā rātou. Haʻamaitaʻi iā mātou i tā ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou ē, mea nāfea ʻia riro ei pipi maitaʻi aʻe. And comfort them. Haʻamaitaʻi e haʻapūai i te mau feiā e ʻimi nei, te mau mitionare nā roto i te ao nei atoʻa. In the name of our Shepherd, teie tā mātou pure. Nā roto i te iʻoa o tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Saturday Teie ïa te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, e ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene e te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square. Faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu ā faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa ma te parau faʻatiʻa ʻore.